Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa ba'd. Kơ hô khan yơh lĕ kitab Al-Ajurriyah ta pă. Ti sa Anwa al-Kalam. Kitab Al-Ajurrumiyah ta pă, khulasah kitab, sangkhep ñu, ti sa Anwa al-Kalam. Tơ hô bai bloh yơh. Anwa al-Kalam ñu ta kơ isim, fi'il, huruf. Bloh yơh. Jơ̆ng i'rab, tơ hô bai bloh yơh i'rab, tơ thâo kưn yơh alamat i'rab ta dua. Asliyah hŏng far'iyah ataupun niyabah. Ti dua niyabah. Niyabah. Ni ti klâo jing bai al-af'al. Al-af'al ñu ta klâo bih. Klâo bih ni yơh. Bih wăng, bih pă, bih mtai. Yazhabu, lan yazhaba, lam yazhab. Jơ̆ng al-asma ñu ta klâo gai. Raf'an wa nasban wa khafdan. Jaa Zaidun, bih wăng, ra'aitu Zaidan, marartu bi Zaidin, klâo bih ni yơh. Nah, jơ̆ng snăng păng ñu, bai nahu, anwa kalam. Ni, tŏ lăm ni ni, ñu ta klâo, isim ni. Anwa kalam atau anwa kalimah ñu ta klâo ni yơh. Isim ni ñu ta klâo ni yơh. Raf'un, nasbun, khafdun. Oke. Raf'un, khafdun, nasbun, nasban, khafdan ni. Bloh fi'il ñu ta klâo gai. Oke. Raf'an, nasban, jazman. Jazman ni. Ni, mana tơba untuk senang tơgai senang tasawuf ƀôh. Aqsamul kalam ta klâo. Oke. Isim, isim ni ñu ta klâo bih. Bih wăng, bih pă, bih mla. Fi'il ñu ta klâo bih. Bih wăng, bih pă, bih mtai. Bloh adai mơ̆n huruf yơh. Huruf nasab, huruf jazam, huruf ataf. Mă sangkhep nahu đa anăn yơh. Jơ̆ng či čăp đơm bai, bab al-af'al. Bab al-af'al. Ni, tơ bab ti klâo. Bab ti klâo, al-af'al. Jơ̆ng al-af'al. Oke, al-af'al. Ñu ta klâo bih yơh, raf'an, nasban, jazman. Oke. Wal al-af'al salasah. Al-af'al salasah, ta klâo. Al-af'al bih ni, khen thâo păng bih ni, ta'liq bih ni, al-af'al bih ni, maksud al-af'al bih ni hơget? Fi'il hơget mơ̆n? Fi'il mudhari' fi halah i'rab. Madi tơmơ̆ ôh, amr tơmơ̆ ôh. Sabab tơi tơm yơh gơ̆ anăn ni. Fi'il af'al kơ ni al-mudhari' fi halah i'rab. Oke. Mudhari' fi halah i'rab. Madi tơmơ̆ ôh, amr tơmơ̆ ôh. Al-af'al, pha ñu al-af'al salasah. Madin. Madin. Hakikah deh bagi fi'il madin, ta'rif ñu lĕ ma dallat ala hadatsin waqa'a qabla zaman at-takallum. Yơh fi'il madi ni, hakikah deh bagi ñu jing gô na tơlâo mơ̆ng mơyai. 1 minit kơ deh, 1 wĭ ni ti kơ deh. Yơh madi yơh. Utahon Zaid. Ñu phao biă 1 wĭ ni ti mơ̆n. Lơ̆ng kha lĕ zahaba Zaid yơh. 1 wĭ ni ti kơ deh. Hô čang lĕ 1 mông, čang lĕ hăm tơh gai ôh. Anăn yơh madi yơh. Oke, mudhari'. Hơbĭn mudhari', ñu bai mana kơ, ñu bai dua. Hơbĭn fi'il mudhari', ñu bai mana dua. Hal hŏng istiqbal. Hơbĭn lĕ tơlơi yazhabu Zaidun. Yazhabu ni ñu bai mana dua ni. Imma halan wa imma istiqbalan. Hơbĭn lĕ yazhabu lăm bahasa Arab hô kơ ôh soh lĕ yazhabu Zaid na gŭ lai. Imma pŭng tơ nao, imma akan hĭ nao. Ni, halan ni pŭng. Istiqbal ni akan. Bloh yơh pơ̆ng yơh thâo lĕ kơpŭng tơ nao ataupun akan hĭ nao. Yơh mta qarinah. Lĕ Zaidun yazhabu al-an. Bih ni ñu čai kha lĕ halan ñu ni. Yah lĕ hô ôh ñu, Yah lahu čơnai ôh, makna ñu imma hal amma imma istiqbal. Tơl neh. Yah lĕ yazhabu Zaidun ghadan. Ñu brei makna kơ ghadan neh. Tơl neh. Jing fi'il mudhari' ñu brei dua makna. Hal hŏng istiqbal, kơpŭng ataupun akan. Plŏt khĭn thâo păng lĕ kơpŭng akan ñu mta qarinah ñu. Mơ̆ng thâo lĕ kơpŭng ataupun akan. Yah lĕ lĕ dŏ sŏ lĕ, yazhabu Zaidun. Ung tŭn păng, ung tŭn hơsĭt lĕ kơpŭng dŏ nao ataupun akan hĭ nao. Kơ yua ñu hŭ čơƀah yơh. Habih lĕ hŭ qarinah čơƀah yơh. Ti dua, ti klâo fi'il amar. Fi'il amar đĭ ƀu ngă năn ñu jing kơ adai mơ̆ng găk đai. Ƀu năn ka hô lĕ uktub. Ƀuh ča ƀu kitabah năn ƀu ngă năn adai mơ̆ng mia kơ. Adai mơ̆ng mia, hŭ tlâo mia jing ôh. Ôkê. Nahwu daraba, fi'il madi, yadribu, mudhari', wadrib, amar. Ma'ruf yơh. Fal madi maftuhul akhir abadan. Ƀu anai yua ta'liq anai. Fi'il madi maftuhun abadan anai, fi'il madi. Maftuhun abadan, fi'il madi maftuh abadan. Hŏ kơ tŏng pih ôh. Fi'il madi anai. Lahu salas halat. Ti sa yua kơ kitab lač maftuh abadan. Maftuh abadan maksudnya lĕ mabni alal fath. Maftuh abadan mabni alal fath. Yua kơ jơpan kơ anai năn daraba. Maka daraba fi'lun madi mabniyun alal fath. Anai yua lĕ maftuh abadan anai. Yua năn gai ti dua daraba, habih ñu găm alif isnain. Maftuh abadan gai. Ti klâo habih ñu găm hŏng kơ ta kơ yua ta, ta'ul fa'il mutaharrik anai anai. Anai yơh. Ta ni sakinah. Darabat. Anai darabat. Darabat. Darabat anai. Darabat. Darabat anai. Ƀuh kơ, ƀuh maftuh abadan kơ. Tŏ dua kơ. Ñu mta mabni ala dhamm. Yua kơ jing tap mai kơ khan ta sa mơ̆n, tơ čang khan ôm tâo. Than tuh tuh. Mabni ala dhamm. Yua kơ habih ñu găm alif, waw jamaah, zahabu anai anai. Mơ̆ yơh? Ti klâo, mabni ala kơ, ala sukun. Yua kơ zahabtu anai, habih ñu găm hŏng kơ, găm hŏng ta'ul fa'il mutaharrik anai. Ƀuh kơ anai, ƀuh kơ. Anai anai, ala sukun anai, zahabtu. Jing fi'il madi, lăm tap ƀai lĕ, fal madi maftuhul akhir abadan. Anai anai, maftuhul akhir abadan. Maksud yua anai. Tơdah kăt sebut tơ sa mơ̆n, sebab tap ƀai gah mura'i, gah phao bai. Ƀuh lĕ tŏ khan năn. Tơ sarah kơ, tơ hŭ sarah lebih mơ̆ng năn ôh. Gah čăp, gah phao bai ñu čăp maklumat tin ôh. Kơ anai tơ khan truh truh mơ̆n, jing tŏ dua anai kơ. Wal amru majzumun abadan. Wal amru fi'il amar majzum abadan. Tơ pa habih lĕ fi'il amar majzum, majzum abadan. Anai anai tơ ngŏ mazhab Kufiyin mơ̆n anai. Anai lĕ bai yua tơ pa mazhab Kufiyin mơ̆n. Yua lĕ fi'il amar majzum mơ̆n. Fi'il amar mabni. Fi'il amar mabni kăn majzum ôh. Lăm mazhab Kufiyin fi'il amar majzum bi lam amar. Tơ mơ̆ mazhab Basriyin, fi'il amar anăn, ha kơ mabni, ñu mta pă halat, čang lĕ khan ha ƀăng sa, ha ƀăng sa. Jing čơ bai fiqh, yua lĕ khilaf fiqhi, pă mazhab. Khilaf nahwi ñu mta dua mazhab, mazhab Basriyin, mazhab Kufiyin. Tơ bai tap, thâo lĕ tap anai ñu păn mazhab kơ anai, mazhab nahwu ñu năn. Mazhab Kufiyin anai anai. Phĕ lu ñu đa istilah Kufiyin anai. Ƀuh huruf al-khafd. Basriyin đa huruful jar. Fi'il kơ, fi'il amar, mazhab Basriyin yua lĕ mabni. Lơ̆m mơ̆ mazhab Kufiyin kơ đa lĕ majzum. Ôkê. Jing majzum abadan, yua kơ izhab anai anai. Fi'il amar majzum abadan. Čơ bai đơ năn kơ nao, čang tap ti dua, ti čang bai fi'il amar ñu mta pă halat, mta mabni ala sukun, mabni ala kơ, mabni ala hazfin nun, mabni ala hazfil illah. Ñu. Tơdah đơ đang kơ nao fi'il amar sebab mơ̆ng ti kơ wal amar majzum abadan yang anai, yang kơ izhab anai. Čơ đa mazhab Kufiyin kơ nao wal mudhari'. Ma kana fi awwalihi ihda az-zawaid al-arba'. Blei kơ fi'il mudhari' tăp đơm hŏng ñu mta pă goh thêm anei yơh. Allati yajma'uha qauluka anaitu. Blei kơ fi'il mudhari' djŏ tăp đơm hŏng pă boh goh anei yơh. Anaitu, alif, nun, ya, anaitu, ta. Ataupun lĕ na'ti kơ hŏ weh, snăn đong. Huruf mudhari'ah, kĭ mnơ̆ng na'ti. Snăn kĭ anaitu, na'ti. Djŏ kơ pă, nun, hamzah, ta, ya. Anaitu kơ hŏ, na'ti kơ hŏ. Na'aitu kơ hŏ djŏ kơ, na'aitu kơ hŏ djŏ kơ. Ñu ta iêu lu. Săm khăn anei lĕ snăn kĭ iêu jơnăn. Na'ti snăn kĭ iêu. Jing blei kơ fi'il mudhari' tăp đơm pă goh anei yơh. Yơh anei. Azhab. Tăp đơm anei mơ̆ng yơh. Nazhab. Tăp đơm. Yazhab. Yazhaban, yazhabun. Blah akhir anei. Tazhab, tazhaban, tazhabun. Blei kơ fi'il mudhari' tăp đơm pă goh anei yơh. Hŏ phŏt ôh. Khĭn ngă mudhari' djŏ tăp pă goh anei. Tơtapi hŏ kĭn lĕ pă goh anei, alamat mudhari' ôh nah. Kĭn ôh kĭn alamat mudhari' gai. Hŏ kĭn lĕ pă goh anei, ƀuh lĕ, ƀuh kalimah lĕ pă goh anei, fi'il mudhari' kĭn ôh nah. Mlŭ yơh nah, păng ñu tin mlŭ ôh nah. Sơpăt lĕ pă kĭ lĕ đen mĕt ngăm yai anăn. Hai bi lĕ ƀuh fi'il mudhari', ƀuh pă goh anei tŏ kơ nao. Phŭn mudhari' yơh, kĭn ôh. Makna ñu lĕ gĭl gĭl fi'il mudhari', djŏ tăp đơm pă goh anei. Hŏ kĭn ôh gĭl gĭl fi'il, hŏ pă boh goh anei, čai khan lĕ fi'il mudhari'. Ôtê-hŏ, hamzah, lĕ kơ akhaza. Hŏ hamzah anei, anei. Fi'il mudhari', fi'il madi. Madi. Anăn tơ mlŭ lăng anăn. Nazhab, lĕ lĕ, nasara. Hŏ nun yơh gao anei. Hŏ kĭn lĕ mudhari' jing ôh nah. Tơl ngeh? Ya, lĕ ta, ya, ya. Ôkê. Yasara, ya, yasura anei, anei, ya anei. Kĭn fi'il mudhari' mlei. Tơl ngeh? Ta. Ta'iba. Ta kơ anei, ta kơ anei. Ôkê. Makna ñu pơnă ñu gĭl gĭl fi'il mudhari'. Djŏ tăp đơm pă boh goh anei. Hŏ kĭn ôh lĕ gĭl gĭl fi'il mta pă boh goh anei, tơčai kơ lĕ fi'il mudhari', anăn kaidah. Ôkê. Wa huwa fi'il mudhari' anăn marfu' abadan, marfu' abadan mơ̆ng yơh, djŏ kơ yazhabu anei. Marfu' abadan anei, anei. Yazhabu marfu' abadan. Ôkê. Hatta yadkhula alaihi nasib. Fayunsab, biă lĕ mta huruf nasab tơmơ̆ mai kơ, jing ñu anei jing nasab wơ̆t. Tơl ngeh, wa hatta yadkhula alaihi nasib, fayunsab. Kơ čĕ pih pă wơ̆t. Au jazim, fayujzam. Ataupun mta jazim mai, lam mai, ôtê-hŏ, yazhab. Yujzam, tơl ngeh? Ôkê. Fan nawasib asyarah. Nawasib asyarah. Anei tŏ lăm, tơ hŏm yơh khilaf ôh, kĭn khan lĕ nawasib anei, asyarah, asyarah, 10, tŏ lăm mazhab Kufiyin mơ̆n. Mazhab Basriyin, pă mơ̆n. Mazhab Basriyin, pă mơ̆n. Tapi tơ pă tui tap anei, tơ pă tui tap anei, mazhab Basriyin, pă mơ̆n. An lan idzan kai anei yơh mazhab Basriyin. Nawasib an lan idzan kai anei pă anei yơh. Makna kơ gai mơ̆ng anăn ñu tŏ lăm la, iêu lĕ takdir an matmurah wujuban au jawazan. Tapi tơ pă tui kitab anei, tơ hŏ kơ khan ôh sebab tơ pă ta'sis au ta'sil. Ôkê. Fan nawasib asyarah hiya. An, lan, idzan, kai. Ôkê, an, bisa an. An anei. Ôkê, yuridu Zaidun, yuridu Zaidun, an anei, an. An yazhaba. An yazhaba anei anei. Ƀuh nasab. Ƀuh lĕ fi'il mudhari' marfu' abadan. Hatta yadkhulu alaihi nasib fayunsab ya anei. Ôkê, lan. Ti dua lan. Lan. Lan yazhab. Lam yazhaba Zaidun. Ôkê. Ila mano? Ilal madrasah yaumal khamis, ha, yaumal ahad. Ôtê, anei anei. Lan anei. Ƀuh nasab, fi'il mudhari' mansub bi lan. Ti klâo, idzan. Idzan. Anei, idzan. Idzan anei jawab lĕ idzan ukrimuka. Idzan anei. Idzan ukrimaka. Ukrimaka. Pluh na jawab, jawaban liman qala azuruka, azuruka. Ntah kan ñu khen biang tơlơi azuruka, tơlơi idzan ukrimaka ni. Ƀuh nasab leh. Syarat ñu yap tơ dŏ mnao jumlah, dŏ adai jumlah jing ôh. Dŏ mnao gang, idzan ni. Idzan ukrimak. Ti klâo kai. Ni, kai, yơh kai. Ji'tu ni, ji'tu kai ata'allam ni, kai ata'allam. Kâo mai, đăm bai bai, untuk bai ata'allama ni. Ni, ăn lăn idzan kai lăm mazhab Basriyin đơ ni yơh. Tapi Kufiyin kơ lĕ 10. Ôkê, 10. Ti pă, pă yơh ti lơmơ lam kai. Sa, dua, klâo, pă, ti lơmơ lam kai, lam kai. Ni lam kai. Yua kơ kĭ ji'tu li kai ni, ni kơ hŏ. Ji'tu kai, ji'tu kai. Ha, ji'tu li, ha, li ata'allam. Ni ji'tu li ata'allama ni. Lam ni lam, yua lam kai yơh nă. Kâo mai untuk bai, đăm bai bai. Ti lơmơ yơh ti năm, lam juhud. Ti năm, lam juhud. Lam juhud ni lam nafi. Lam nafi. Ta kŏ, sơnăng păng ta kŏ, ñu lĕ hơtai mơ̆ng ma kana. Ta kŏ ba'da ma kana, ba'da ma kana, wa ba'da lam yakun. Ni. Hơbĭ ni lam, sơnăng păng lam juhud ñu dŏ hơtai mơ̆ng ma kana, hŏng lam yakun. Năn i lam juhud nă. Lăm Quran Allah laĭ, "Wa ma kanallahu liyu'adzibahum." Wa ma kanallahu, wa ma kanallahu li ni, liyu'adzibahum ni. Liyu'adzibahum ni. Lam ni, i lam kĭ, lam juhud, ñu dŏ hơtai mơ̆ng kĭ, ma kana. Ƀuh kĭ, wa ma kanallah. Dŏ hơtai mơ̆ng kana, sơnăng păng ñu. Ôkê. Atau ñu dŏ hơtai mơ̆ng lam yakun. Lam yakunillahu liyaghfira lahum. Allah laĭ. Lam yakunillahu liyaghfira. Lam yakunillahu liyaghfira lahum. Ni, ni, ni. Liyaghfira ni. Lam ni, ni, yua lam juhud. Ñu dŏ hơtai mơ̆ng kĭ lam yakun. Ƀuh kĭ? Pă đei set nafi ni, nafi, ƀuh nafi kĭ. Tapi nafi hơtai mơ̆ng ma kana, hơtai mơ̆ng lam yakun. Năn yua lam juhud. Ti dôm yơh. Mơkăn ni ti năm yơh nă. Ti tơjuh hatta. Hatta ni pih pă gai. Lăm Quran Allah laĭ hatta yaqular rasula, hatta yaqular ni ni. Rasula ni. Mansub hatta kơ, hatta yaqular rasula. Atau ana la ijtahid hatta tanjaha. Ôkê. Sơnăng păng. Wal jawab bil fa. Ti păn. Al jawab bil fa. Ni ia lĕ fa sababiyah, fa as-sababiyah. Sababiyah, al jawab bil fa sababiyah. Tơlơi ta'allam. Ni fi'il amr, ta'allam. Ta'allamal ilma. Ha, ta'allam. Ia lĕ pă, rim la ta'allamal ilma fayanfa'aka, fayanfa'aka. Fayanfa'aka, fayanfa'aka, ha. Fayanfa'aka ni ni. Fa ni ia fa sababiyah. Pi di ia lĕ al jawab bil fa, fa sababiyah. Lang ia lĕ bơ, bai wĕ hơ, mgu ilmu wĕ hơ. Sabab mgu ilmu ni ñu brơi manfaat brơi kơ hơ. Ƀơ lang sabab kơ. Hô lang maka ôh nă. Ƀuh lĕ pă nă hô sămkhăn nă. Kơ lĕ ƀuh fa lang lĕ maka tŏng pih. Jing ôh nă. Fa ia fa sababiyah. Tơ lăm Quran lô lô. Ni. Mgu wĕ hơ. Sabab ni, ƀuh sabab kơ, lang sabab kơ. Lang sabab ôh thâo păng ôh. Sebab mơgu ilmu anăn ñu brei manfaat brei kơ hơ. Ôkê. Ti čuh, ti păn yơh, ti semlan. Ti semlan, waw. Waw anei, ti semlan, waw. Waw anei iêu lĕ waw ma'iyah. Waw bi makna ma'iyah. Waw anei kăn mă waw atah anăn. Waw mdal lu waw ma'iyah. Misal jao kơ kê waw ma'iyah, zurni, ha. Zurni wa ukrimaka anei. Wa ukrimaka anei. Waw anei iêu waw ma'iyah anei. Ha. Hơ zirah kâo wĕ. Musahabah lăng ma'iyah anei spi kâo kê, kâo pamuli hơ. Wa ukrimaka iêu waw ma'iyah. Ti 10. Au. Hă waw, hă, nah kê đăn. Waw, yơh, yơh. Ha. Waw, waw. Au. Nah, au anei, au. Ti 10, au. Au anei bi makna, makna kê au anei. Bi makna illa. Bi makna illa an. Au bi makna ila an. Anei ila an. Anei. Au blah nao jing ñu ngă nasab fi'il hơdai mơ̆ng ñu đăn, au anăn brei makna illa an. Atau brei makna ila an. Utahol lĕ idrib. Idrib, idrib. Al-mujrim, al-mujrim. Au yatuba. Ha. Anei, ƀuh au yatuba. Yua kê jing mansub ba bi anei. Kyua kê, kyua au anei ñu brei makna illa an au ila an. Yua jơlan lĕ tong wĕ hơ. Kơ mnuih ngă kơyah anăn. Atau ñu taubat, thâo păng, yang lĕ atau. Ha? Thâo păng ôh. Makna ñu anei. Idrib tong wĕ hơ gah ngă kơyah anăn. Illa an yatub. Melainkan ƀiă ñu taubat kah, tơh tong. Ƀăng tơm kơ? Ôkê. Atau yua anei, idrib al-mujrim au yatub ila an yatub. Ôkê. Idrib al-mujrim ila an yatub. Ha. Jing au bi au anei ñu brei makna illa an atau ñu brei makna ila an. Au anăn yơh kông iêu lĕ ñu nasab fi'il hơdai mơ̆ng ñu anei. Anei. Idrib al-mujrim illa an yatub. Atau ñu takdir lĕ idrib al-mujrim ila an yatuba. Ôkê. Ti 10. Ha, knap 10 yơh. Jing pih nawasib yơh anăn. Pih nawasib. Ha. Ti pai, waw ča krưh ču anăn. Waw ča anei ču anăn. Waw ča krưh ču anei. Fi'il ča khan hô lĕ, hô ta klâo bih mơ̆n. Klâo bih mơ̆n anei. Bih wăng ča pai blah yơh, yahsabu. Bih wăng blah yơh, blah yơh. Bih pă blah yơh, kăn ngă anei anăn. Bih pă blah yơh, an lan idzan kai anăn, yashaba anei. Bih pă blah yơh, blah yơh. Tơ waw krưh yơh anăn, lĕ waw ču kol lĕ. Tơ asa kơ anei, jazan anei. Ha. Fi'il ñu klâo bih anei yơh, tơ khan anăn. Bih wăng, bih pă, bih jazan anei, jing pai hô dua bih, tơ jazan anei. Anei yơh kông iêu lĕ jawazim mudhari' anăn. Ƀuh bi anei anei, wal jawazim. Anei, lăm ta, wal jawazim 18. 18. 18. Jing jawazim, ta, jawazim mudhari', hơi mluk, hơi thâo păng jawazim al-mudhari'. Ñu mta tôm 18. 18. Jazim mudhari' ñu mta dua, qisman, mta dua. Ti sa anei, ti sa ñu kê jazim mudhari', yajzam fi'lan wahidan. Ha, tơ mă mai, yajzam fi'lan wahidan. Jazam ta sa anei. Ti sa ñu, lam, anei lam anei. Lam anei. Lam yalid wa lam yulad, snăn păng Quran, lam yalid wa lam yulad. Jazam hasa fi'il anei anei, hasa anei. Ƀuh kơ, lam yalid. Anei, jazam ta hasa anei. Hasa fi'il mơ̆ng anei mă, jazam anei mta dua čơni. Hasa anăn ma yajzam fi'lan wahidan. Hasa kơ anăn ma yajzam fi'lain. Jing pai hasa fi'il, hasa kơ. Ti sa lam, ti dua lamma. Ti sa Ti dua lamma. Lamma ni. Lamma. Dali ngă misal senang, lam yazhab. Lam yazhab Zaidun ni. Jazam ha fa fi'il ni. Lamma yazhab. Mta ya kâo Zaidun. Zaidun. Tơm neh? Alamma. Alamma ni, alamma ni. Alam, alam. Alam ni, alam ñu mai mơ̆ng kalimah lam kông yơh. Hamzah ni hamzah istifham. Ƀăng tơm neh, hamzah istifham. Tetapi Ibnu Ajurrum kơ thêm ngă pơ senang gang thâo pă nahu mơ̆n. Gang hu ja ôi sa sa mơ̆n ni. Alam nasyrah, mana hamzah anăn, hamzah istifham mơ̆n. Jăp kơ Allah laĭ alam nasyrah. Alam nasyrah laka ni ni. Ƀuh mta hĕ sa fi'il mơ̆n, nasyrah ni. Ôkê. Jing alamma, ti pă ni alamma. Alamma kơ yua kâo kơ. Asal ñu lamma mơ̆n, hamzah ni, hamzah kơ, hamzah istifham mơ̆n. Tơlơi alamma yazhab Zaidun ni, yua kâo ni. Yazhab Zaidun. Ha, yazhab. Alamma yazhab Zaidun. Ha, yua kâo ni. Jing ni fi'il sa. Ti dôm ñu. Lamun amr wa du'a. Ti mơ̆. Lamun amr. Lamun amr čĕ kơ kĭ. Ha, liyunfiq dhu sa'ah, liyunfiq. Ha, liyunfiq ni, yunfiq ƀuh mta kơ. Dhu sa'ah. Ni. Ni iâu lam amr. Lam iâu lam amr ni, minal a'la ila adna. Allah pơdai mơ̆ng kơ ngŏ mơ̆ng kơ la, kơ iâu amr yơh. Mơ̆ng kơ la nă kơ ngŏ iâu du'a. Tơ hŭ đai Allah ôh nă. Tơgai ni du'a lă kâo ti Allah. Tơ ƀă Allah wơ̆t Allah pơdai tơgai. Ñu senang păng ñu hơbĭ lĕ mơ̆ng gang kơ ngŏ, gang puŏng mă kơ la, iâu amr. Mơ̆ng kơ la nă ngŏ iâu du'a. Smâo gao iâu kĭ. Lĕ nông hông hơtê đen smâo gao ni. Iltimas, năn čang jơ̆ ƀă nă khao. Ñu mta klao ñu. Smâo gao ni. Pơdai ƀu jing, đŏ ƀu jing, kâo ƀu jing, smâo gao nă, sĭt smâo gao nă. Iâu iltimas, jing istilah, lamun amr, pơdai yơh ni, kơ yua Allah. Pơ lam du'a, ti dua lam du'a. Du'a yua kơ du'a laĭ Rabbi. Ha, ñu dua lam ti mơ̆ ni mơ̆n. Lam du'a, ha, lam du'a. Rabbi li taufiq. Ha, li taufiq li, li taufiq li ni ni. Ni. Tơgai hŭ kăn, tơgai lă kâo du'a ti Allah nă, hŭ kăn tip đai Allah, jing Rabbi li taufiq li, li taufiq li ni ni. Rabbi li taufiq li. Ni ƀuh mta yơh ni ni. Ti năm. Hă kĭ lam kĭ. Lamun nahi wa du'a. Lam an-nahi. Yua kơ kĭ lam nahi. Wa du'a. Nahi. Yua kơ laĭ la taqrabu zina. Udah hă. Ataupun la tazhab. Lam nahi. La tazhab. Ni la tazhab. Lam nahi yơh nă. Truh nao lam nahi wa du'a. Ti dua iâu lĕ lam du'a. Lam du'a yua kơ kĭ. Rabbana la tu'akhizna. La tu'akhizna. Ni lam ni iâu lam du'a nă. Ôkê lam khă ôh nă. Ôkê lĕ nă, tơgai nă khă Allah ôh nă. Tơ lă kâo du'a nă pơ Allah, brơi kơ Allah tơ mơ̆ tuh tơ jui. Năn iâu lam du'a. Yua kơ tơ khan kơ ni ni yơh. Hơbĭ lĕ pơdai mơ̆ng ngŏ nă kơ la, iâu khă. Hơbĭ mơ̆ng kơ la nă kơ ngŏ iâu kĭ. Mơ̆ng sĭt nă pŏng iâu du'a. Lŏ či du'a lĕ, Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Năn pă ni iâu lĕ ma yalzam fi'lan wahidan. Ƀuh ê? Fi'il tah sa mơ̆n. Fi'il tah sa mơ̆n. Yalzam fi'lan wahidan. Tapi lam, lamma ni, nơh nĕ, kơ pơ ni lam, lamma ni. Ƀuh lĕ pă nă hâu yua tê tông hông Quran ni. Lam ni. Yua lĕ ha sa tê lĕ lam yazhab Zaidun. Ha sa kơ lĕ lamma yazhab. Ñu thông kơ yua pơ năn. Tơ ni ni nafi, nafi đai khat ƀơ̆ng yơh. Hă. Nafi đai khat ƀơ̆ng yơh, hô kơ akan. Ni ni lam yazhab Zaidun, Zaid ñu nao đai khat. Ti dua ni, Zaid ñu nao ôh, tapi ñu akan hĭn hao. Pơtên kơ? Oleh yua năn pini pô lĕ, lam yalid wa lam yulad. Đĕ khăt Allah đih pui hai ôh, 10 hai đih pui Allah. Đa lamma jing ôh nă. Ƀuh Quran nê. Pai nahu nê mơ̆ đa Quran, tơ̆n nê. Yua kơ bi nê Allah lĕ lamma ôh. Kơ yen chung mana. 10 ayat ti dua Allah lĕ, wa lamma yazuqu azab. Bal lamma yazuqu azab. Nê bi nê nê. Phung ñu ka mâo sa azab ôh mơ̆n. Tapi ñu kăn mâo sa. Hŏ kăn ƀuh ê. Nafi tapi azab lĕ tawaqqu wuqu'uhu. Nafi tapi ñu akan jing kông. Tơ lam yalid wa lam yulad nê, nafi tapi đĕ khăt ƀăng yơh. Thông kơ đơ anăn yơh. Pĕng kơ mana nă, tapi pĕng kơ jazam yua kơ mơ̆n. Bi nê thâo bi lĕ đa lamma, bi lĕ đa lam jing nê. Hŏ kăn lĕ Allah biă lĕ. Bal lamma yazuqu azab, wa lam yalid wa lam yulad, thâo thông kơ ôh nă, hŏ yua kơ ôh nă. Kơ yua antoh Allah đa bi lam yalid nê, ñu sŏm ñu anăn yơh. Nafi đĕ khăt nê. Nafi đĕ khăt. Ôkê. 10 yơh. 10 jazam fi'lan wahid yơh. Ui mông tŏ. Tŏ kĕ lŏ nê, tŏ nê. Ôkê. Sarf truh truh yơh nă, truh truh kah. Nă, tơ̆n. Čang tơ kĕ, tơ păng tui kĕ wơ̆t, tui YouTube wơ̆t, ataupun tui Facebook wơ̆t. Nê ma yalzam fi'lain. Nê fi'lain. Maka nê nă ma yalzam fi'lan wahidan năm. Nă, lam, lamma, alam, alamma, lamun amr wa du'a, lamun nahi wa du'a. Năm anăn yalzam fi'lan wahidan. Ñu ngă jazam hăm tai ha sa fi'il mơ̆n. 10 nă ma yalzam fi'lain nê, đa tôm 12. Makna ñu 14. Ma yalzam fi'lan wahidan bih năm yơh, tŏ tôm 22. 22 ti sa. Ti sa in. Nê, in, lĕ in tazhab azhab. Hơ nao kơ nao gai. Nê, tazhab ƀuh mta gai, azhab ƀuh mta gai. Yalzam fi'lain gai. Hă? Ƀuh fi'lain gai. Ti sa nê, iêu kĕ. Iêu fi'il nasab, fi'il syarat, nê iêu jawab syarat, nê iêu fi'il syarat, nê iêu kĕ jawab kĕ, jawab syarat. Ƀuh mta dua gai. Ma. Ma. Nê ti dua ma. Ma syartiyah. Nê. Ma taqra, utha, ma taqra tastafid. Tastafid. Ƀuh mta gai, nê mta sa yơh nê, mta dua gai. Ôkê. Hơkĕ ma syartiyah nê. Lang yua lĕ, pô lĕ, wa ma taf'alu min khairi ya'lamhullah. Hơkĕ hơkĕ hơngă kơ anăn nă. Hơkĕ kơ neh, pĕ kơ hơngă. Ƀu sem, sĭt kơ neh, pŏng kơ neh. Ƀu ya hơkĕ kơ neh, sĭt kơ pŏng Allah thâo bih, anăn iêu syartiyah nê. Pĕ mana umum ngă kĕ kơ neh. Wa ma taf'alu min khairi ya'lamhullah. Hơngă sem ka đơ lei kơ neh. Ngă jua kơ neh, ngă kơ nao ga, ngă tơđaŏ kơ neh, Allah thâo tơ̆ng bih. Bi nê lang kơ anăn yơh nă. Hơkĕ lĕ lang hơkĕ, Allah ngă hơkĕ hơng phung ngă ôh nă. Hơkĕ kơ neh. Anăn syartiyah. Wa ma taf'alu min khairi ya'lamhullah. Man. Man. Man syartiyah. Misal yơh, ngă misal. Man yazhab sơnăng păng. Hơkĕ azhab. Hai nao kơ nao gai. Ôkê. Hai nao kơ nao gai. Man syartiyah yua anăn gai ñu pĕ mana umum. Nabi laĭ, "May yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fid din." Hai kơ neh, kơ ya kơ neh, kăn kơ neh, pŏng kơ neh, sĭt kơ neh, kơmai kơ neh, lơkai kơ neh. Brơi kơ Allah khĭn sem kơ ñu, Allah brơi ñu paham yua lăm ƀu kơma yơh. Ôkê. "May yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fid din." Man syartiyah nê. Ti pă, pă drah tơ̆n mông, ôh. Mahma. Mahma. Nê, misal lĕ, mahma taf'al. Nê, mta hai sa fi'il mahma taf'al. Tuzhirhu al-ayyam. Al-ayyamu. Tuh bai hơngă hơkĕ kơ neh, walaupun hơngă hơkĕ kơ neh. Jơlĕ pin wili ñu akan ngă pơtơdang pŭ anăn. Brơi kơ ngă thâo. Anăn. Ôkê. Ijma. Ijma, ijma. Ijma. Ijma, takum akum. Ijma, Atakum. Akum anai, mtai dua fi'il. Akum. Anai, mtai dua. Yah lĕ hư dơ̆ng, kơ dơ̆ng gai. Hă? Hư dơ̆ng kơ dơ̆ng gai. Hư tŏ la kơ tŏ la gai. Ai, năm. Ai. Tipăn. Ai. Ayyu kitab, anai kơ lĕ. Ayyu kitab. Ayyu kitab. Taqra. Taqra tastafid. Tastafid anai. Ôkê, ƀuh jazam dua fi'il, taqra tastafid anai. Taqra, mtai sa anai. Anai ia fi'il syarat, anai ia jawab syarat. Ayya kitabin taqra tastafid. Allah laĭ, ainama takunu yudrikkumul maut. Hư tŏ mơ̆ hlơi kơ dih, mtai nao dua hư gai. Ôkê. Ayyan, tơjuh. Mông tôm ñu anai. Či mông 11 ñu anai. Ayyan. Ôkê, ayyan. Ayyan. Ayyan tajlis. Ajlis. Ayyan tajlis, ajlis. Anai mtai. Ayyan tajlis, ajlis. Hư tŏ mơ̆ hlơi kơ tŏ mơ̆ anăn gai. Hư tŏ la mơ̆ hlơi kơ tŏ la mơ̆ anăn gai. Anna. Tipăn. Anna. Anna. Misal anna. Anna tazhab azhab. Anna tazhab azhab ma'ak. Atau azhab ma'ak. Hư nao mơ̆ hlơi kơ nao mơ̆ anăn gai. Hư nao mơ̆ hlơi kơ nao mơ̆ anăn gai. Haitsuma. Sembilan. Haitsuma. Haitsuma tazhab azhab. Haitsuma tazhab azhab ma'ak. Ia kâo. Kơ nao mơ̆ hlơi kơ dih. Kơ nao mơ̆ anăn gai. Ti kaifama. Hơdôm ñu anai. Sa, dua, klâo, pă, rơma, năm, tơjuh, păn, sembilan, 10. 10, tơlơi 10. Ha, mata, ti wơ̆ mata sa. Čang mata sa, 10 čang kơ dih. 10 tŏ ti tôm. Ma 10 kơ mata, mata kơ. Čang khăn mata hơdai kơ weh. Ti 10 kơ năm. Kaifama. Kaifama. Kaifama tajlis ajlis. Kaifama tajlis ajlis. Hư tŏ ia pơ kơ tŏ ia anăn gai. Hư tŏ ia pơ kơ, hư tŏ ngŏ kơ ih, kơ tŏ kơ ih, hư tŏ mla kơ ih, kơ tŏ mla kơ ih gai. Anăn yua syartiyah anăn. Kaifama. Pluh anăn ti 11 ñu, anăn yơh hơkĕ ma, mata, kông tê wai mơkăn ih mata. Mata. Mata tazhab azhab, sơnăng mơ̆n, mata azhab. Lĕ nao biă anai, mata tazhab azhab. Kơ nao gŭ lĕ kơ nao gŭ anăn ih. Ôkê, mata tazhab azhab. Yang tu lĕ hư lĕ khă, gŭ lĕ kơ khă gŭ anăn ih. Ôkê, mata tazhab azhab. Kơ nao gŭ lĕ. Id fi syi'ri khas, tapi id wơ̆, idzan wơ̆. Idzan. Idzan wơ̆. Id mơ̆n ih. Id fi syi'ri khas. Id anai, fi syi'ri khas lăm si mơ̆ yua kơ si lĕ kơ id tusibka, id tusibka, tusibka khasasah fatajammali. Fatajammali, fatajammali anai. Ti sa ñu, mtai ti sa, fi'il ti dua anai. Fi'il syarat, jawab syarat. Čang anai yua lĕ 18 jawazim. Nah, 18. Năm mơ̆ng ñu, năm mơ̆ng ñu, năm mơ̆ng ñu, năm anăn jazam fi'il ha sa. Năm di sa ñu, lam sa, lamma dua, lam klâo. Ƀiădah la nahi wơ̆t dua. Mana it gah đaư dŏ lăm si it mơ̆n, lăm pasa gah thâm đa gah hŏm biai ôh. Mana tơkĭ yang đaư kơ lĕ nă, tơkĭ yang đaư. Ôkê, alhamdulillah. Ôkê, čăp yơh. Čăp yơh. Ôkê. Jing kha ƀăng ka huĭ wơ̆t. Lĕ lĕ, bai biă anai, bai tơroh anai ploh ta sa wơ̆t ƀôh. Ƀôh lĕ lĕ hơdơh bai tơroh di sa, khĭn thâo păng ibaroh kitab, di dua ta'liq, di ngŏ ibaroh, lĕ kơ yă ta'liq, di klâo amsilah. Di pă, tasawuf hai, tasawuf nahwu bai tap matan Ajurumiyah, thâo lĕ bai gĭ hai nă. Sô lĕ ô hơ bai tap matan Ajurumiyah, bai gĭ nă, thâo lĕ ô, tap matan Ajurumiyah mta pă. Di sa, anwa kalam. Anwa kalam isim fi'il huruf nă ñu. Di dua, al-i'rab. Anwa i'rab pă nă ñu, raf'un, nasbun, jazmun, khafdun, jazmun nă ñu. Pơ nao alamat i'rab, asliyah, far'iyah. Di klâo, al-af'al, raf'an, nasban, jazman. Bloh yơh. Di pă, kisim di pă anai, hagĭ al-asma, raf'an, wa nasban, wa khafdan. Tơl ngeh, blei ƀai, tơ anăn yơh. Yơh, nung tui čăp, yơh anăn jing čăp nahwu yao, nahwu tŏng pih. Ƀôh lĕ lĕ bai tơtin săm khăn. Ô, ta hal sô lĕ, nung tui anăn tŏng yao bab nahwu yơh. Bai hŭ tơtip ƀôh yao ƀôh ôh. Yơh lĕ bai tơtip yao sơnăng. Ô, ta nahwu ñu čăp đơm kalam. Lăm kalam ñu mta, jing klâo. Isim, fi'il, huruf. Ƀôh kơ? Hai ƀiă lăm yơh isim fi'il huruf lăm yơh alamat huruf, alamat isim, alamat fi'il, alamat huruf, yơh bloh i'rab, yơh i'rab bina yơh. Ƀôh kơ? I'rab bina bloh. Tap ñu pơnă ñu tơmâo fi'il, fi'il ñu tơklâo pih nă yơh. Raf'un, nasbun, jazmun. Bloh yơh, bai bloh yơh. Čăp đơm di anai di pă yơh anai. Di pă mŭm sŭ mơ̆ ƀiă kơ anai hŭ klâo yơh. Tŏ di pă anai. Di pă anai hagĭ al-asma, di sa ñu raf'an, nasban, khafdan. Jaa Zaidan, ra'aitu Zaidin, ra'aitu Zaidan, jaa Zaidun, ra'aitu Zaidan, marartu bi Zaidin. Klâo pih nă yơh. Nahwu nă tŏ pih nă klâo pih nă yơh. Klâo pih dŏ lăm fi'il, klâo pih dŏ lăm isim. Yơh anăn kơ. Đơ anăn yơh nahwu nă. Nahwu đơ anăn yơh. Yơh lĕ yao sơnăng mơ̆ yơh, yơh lĕ thâo yao tơtip nă sơnăng mơ̆. Nahwu klâo pih. Dŏ lăm isim, raf'un, nasbun, khafdun. Dŏ lăm fi'il, raf'un, nasbun, jazmun. Đơ anăn yơh kơ nahwu nă. Biă kơ. Jing di bai klâo yơh. Dŏ di pă anai. Al-asma, raf'an, wa nasban, wa jazman. Yơh, tŭ, la di tôm, la di 11. Bab marfu'at al-asma. Čĕ kisim rabi' hai, sơnăng tuh. Marfu'at, bab marfu'at al-asma. Ôkê, al-marfu'at sab'ah. Anai mơ̆ hukum anai. Marfu'at sab'ah, mta tơjuh anai yơh ƀôh lĕ marfu'at. Di sa, di bai kơ marfu'at al-asma. Hơdôm, tơjuh anai yơh anai. Ti tap anai sĭt 10, yơh lĕ di bai tap di dua, lĕ tŏ khan lĕ tap, mơ̆ tap di dua anai, ñu khan 10. Ti tap sĭt anai ñu khan tơjuh yơh. Bai sơnăng kơ phao bai čăp maklumat. Tơjuh di sa fa'il. Ôkê, di sa fa'il. Di dua kơ, bai truh truh ră tăng, di kăn bai lăm ĕt ƀơ̆, di sa fa'il. Di dua maf'ul allazi lam yusamma fa'iluhu, anăn iâu naib fa'il yơh anăn. Al-maf'ul allazi lam yusamma fa'iluhu, anăn iâu naib fa'il, sơnăng iâu. Nă, makna yơh kâo mơ̆n. Di klâo, mubtada. Pih wang gai. Di pă, khabar, pih wang gai. Di lơmơ̆ isim kana, pih wang gai. Di năm, khabar inna wa akhawatiha, pih wang gai. Di tơjuh, at-tabi' lil marfu'. Tabi' kông ñu tui marfu', tabi' lil marfu', wa huwa arba'ah. Iâu tawabi' nă pă nă yơh, pă bab nă yơh. An-na'tu, wal atfu, wat taukid, wal badal. Makna ñu hukum tơjuh bab anai, hukum ñu rufu'. Nă, hukum ñu rufu' yơh nă, tơjuh bab. Tapi ñu kăn dŭm tơjuh bab anai, nă, lĕ jing khan pơ̆n ñu 10. Tap anai kăt khan tơjuh mơ̆n. Jing di bab di tap anai tơjuh di sa, bab di sa, tui gah bab di sa. Fa'il anai anai, bab di sa anai anai. Fa'il, ƀuh kơ ti sa. Tơ wau yua anăn pơ ñu tăp maklumat, ñu găm. Čuh khăn thâo yao sa tơ klâo ha. Ơ lĕ, ơ marfu'at asma čuh fa'il, naib fa'il, mubtada, khabar, isim inna, khabar inna. Ñu thâo maklumat anăn tartib yua anăn. Ñu yao snăn ƀuh kơ. Ôkê, fa'il. Huwal ismul marfu' al mazkur qablahu fi'lahu. Anei, tơ lĕ, utho lĕ jaa Zaidun. Yua ta'rif ñu. Al fa'il huwal ism. Anei fa'il anei. Ƀuh isim kơ? Ti sa. Marfu' Zaidun. Ƀuh marfu' kơ? Dua. Al mazkur, anei mazkur kơ? Qablahu fi'luhu. Anei, qablahu fi'luhu. Al mazkur qablahu fi'luhu anei. Ƀuh kơ? Jing jaa Zaidun anei fa'il, jaa Zaidun fa'il anei. Knăp. Isim marfu' al mazkur qablahu fi'luhu. Oleh yua anăn bi lĕ, tơ lĕ Zaidun, jaa Zaidun anei jing fa'il yơh. Păng thêm anei, jing i'rab jing mubtada ƀuh yơh. Kơ yua syarat ñu lĕ isim marfu'un mazkur qablahu fi'luhu. Brei kơ, yua tơ fi'il ñu dôk tlâo ngăn kơ, anăn kơ ñu jing fa'il. Ôkê. Hơi mluk anăn, jaa Zaidun, Zaidun fa'il. Zaidun jaa jing tơ jing fa'il anei, jing mubtada ƀuh yơh. Ôkê. Jing tơpăng fa'il yơh. Wa huwa ala qismain. Phải tơ sĭt. Fa'il mta dua. Zahir wa mudmar. Zahir ma'ruf yơh kông tơ thâo, tơpăng lĕ mta isim zahir, Zaidun kơ zahir yơh. Mudmar, laisa bi zahir tơpăng yơh. Mudmar, laisa bi zahir. Ôkê, fa zahir qauluk nahwu qaulika qama Zaidun. Anei qama Zaidun anei. Yua kơ qama Zaidun ƀuh kơ? Yua ta'rif mkăn anei kơ? Ƀuh kơ? Isim marfu' mazkur qablahu fi'luhu. Ôkê? Ôkê, fa'il. Nahwu qama Zaidun, Zaidun fa'il. Zahir, ƀuh kơ? Yaqumu Zaidun, Zaidun fa'il. Zahir. Qama az-Zaidan. Az-Zaidan fa'il. Yaqumu az-Zaidan fa'il, Zaidan. Qama az-Zaidun, Zaidun fa'il. Yaqumu az-Zaidun, Zaidun fa'il. Qama ar-rijalu, ar-rijalu fa'il. Wa yaqumu ar-rijalu, ar-rijalu fa'il. Qamat Hindun, Hindun fa'il. Qamat al-Hindu, al-Hindu fa'il. Qamat al-Hindan, Hindan fa'il. Taqumu al-Hindan, al-Hindan fa'il. Qamat al-Hindat, al-Hindat fa'il. Wa taqumu al-Hindat, al-Hindat fa'il. Wa qamat al-Hunud, al-Hunud fa'il. Wa taqumu al-Hunud, al-Hunud fa'il. Wa qama akhuka, akhuka fa'il. Wa yaqumu akhuka, akhuka fa'il. Wa qama ghulami. Anei kông tĭm yua lĕ i'rab tiết anăn, bi harakah munasabah anăn. Ghulami. Wa yaqumu ghulami fa'il wa ma asbaha dzalik. Tŏng pih anei fa'il yơh zahir. Ƀuh tơ Zaidun, Hindun, rijalun, fa'il zahir. Ôkê. Ti sa. Fa'il mudmar. Fa'il mudmar isna asar. Kơ yua lĕ dhamir 12 anei yơh. Yua yơh ƀuh snăn. Su lĕ anei sa pha dhamir tơ 12. Yua tartib snăn. Mutakallim, ana, nahnu, dua. Mukhatab, anta, anti, antuma, antum, antunna, lơmơ, čuh. Ghaib, huwa, hiya, huma, hum, hun, lơmơ gơ̆ 12. Jing yua mutakallim hlâo, mukhatab, mutakallim dua, mukhatab lơmơ, ghaib lơmơ. 12 anei yơh. Ôkê, isna asar, nahwu qaulika darabtu. Ƀuh kơ fa'il yơh tu anăn, dhamir muttasil fi mahalli raf' fa'il yơh anăn. Lĕ hŏ khan kơ ôh tah, ƀai tin ôh khan tu tu anăn. Jing tu anăn, dhamir yơh anăn fa'il. Darabna, dhamir fa'il. Darabta, anăn ta, dhamir muttasil fa'il yơh anăn. Darabti, darabtuma, darabtum, darabtunna, daraba, darabat, daraba, darabu, darabna. Jing blei kơ dhamir. Khan snăn păng pih snăn păng lĕ. Blei kơ dhamir raf' mutaharrik. Anei, ta anei, anei, ta anei. Yua kông yua ta fa'il anei. Blei kơ yua găm hŏng fa'il, yua i'rab lĕ fa'il anei, čiăng snăn ôh. Ƀuh zahabtu, zahabta, zahabti, thâo lĕ fa'il mơ̆ng yơh. Jing pih yơh fa'il, ta dua, zahir, mudmar. Ôkê. Bloh, mơ̆ bab ti kĕ. Bab ti dua. Tơ wao yơh anăn, marfu'at čuh anăn. Lăm tam anei anăn, čuh ti dua hă kĕ. Al-maf'ul alladzi lam yusamma fa'iluhu, kông ti iêu lĕ naib. Ôkê, naib fa'il. Ôkê. Ta'rif naib fa'il. Lĕ ta gơ̆ misal bloh, ta'rif snăn duriba Zaidun. Duriba Zaidun. Yua ta'rif fa'il, yua naib fa'il, huwal isim. Zaidun anei, ti sa isim. Huwal isim. Al-marfu' anei, marfu'. Allazi lam yuzkar ma'ahu fa'iluhu. Fa'il ñu gah sebut ôh. Ƀuh kơ? Ƀuh fa'il kơ? Fa'il gah leh sebut. Duriba Zaidun, gah tong Zaid. Tong thâo kơ hai tong ôh gah sebut ôh. Anei iêu naib fa'il anăn. Ôkê. Fa in kanal fi'lu madi, yang tong ngă sighah naib fa'il. Fa in kanal fi'lu madiyan dumma awwaluhu wa kusira ma qabla akhirihi anei. Fa in kana kơ fi'il madi anei dumma awwaluhu anei. Wa kusira ma qabla akhirihi anei. Ôkê. Wa in kana mudhari'an, yah leh mudhari'an mơ̆ ngă ih ƀơ. Anei anei. Mudhari'an. Mudhari'an mơ̆ ngă ih ƀơ. Dumma awwaluhu yơh kông. Lŏ nao. Wa futiha ma qablal akhir. Yudrabu. Tơ anei. Ôkê, wa huwa. Hơkĕ wa huwa anăn, naib fa'il anăn, wa huwa anăn. Ñu anei naib al fa'il kơ. Wa huwa naib fa'il anăn. Qisman gai. Kơ yua fa'il qisman, ñu qisman ñu yua kâo anăn. Qisman zahir wa mudmar. Zahir čơƀaih, yua kơ ngăn Zaidun, Saleh, Khalid. Mudmar, hơkĕ mudmar, ma laisa bi zahir. Snăn tăng yơh. Hơkĕ mudmar, ma laisa bi zahir. Fa zahir, nahwu qaulika duriba Zaidun. Ha, duriba Zaidun, Zaidun anei i'rab jing kơ naib fa'il anei, duriba Zaidun anei. I'rab naib al fa'il. Tayyib. Duriba Zaidun. Wa yudrabu Zaidun, fi'il mudhari' naib fa'il anăn. Wa ukrima Amrun, wa yukramu Amrun. Tong pih anăn naib fa'il anăn. Zahir, isim zahir. Wăn mudmar. Ha, mudmar ma laisa bi zahir. Isna asyar, 12, kơ yua leh dhamir dŭm 12 anei yơh. Nahwu qaulika duribtu. Tu anăn i'rab kơ naib fa'il anăn. Duriba fi'il madi mabni lil majhul. Ta dhamir muttasil fi mahalli raf' fa'il. Khăn khăn leh, hai pin leh isim ta dua, mu'rab mabni. Hai pin leh mabni, tơ hŏ leh marfu' bi dhammah ôh anăn. Ƀuh lơ̆k leh darabtu, ta fa'il, ta dhamir muttasil fi mahalli raf' fa'il. Hŏ kơ leh ta marfu' bi dhammah ôh anăn. Anei kơ sa anei kơ anăn ngă ñăm lu anăn. Hai pin leh isim ta dua, mu'rab mabni. Hai pin leh mabni fi mahall. Utahŏ leh hadza talibun. Hadza isim isyarat. Ôkê. Mabni ala sukun. Fi mahalli raf' mubtada. Hŏ i'rab hadza mubtada marfu' jing ôh anăn. Kơ yua ñu mabni. Mluk jing dah, jadi anei marfu' yơh. Jadi mabni anei, yua kơ leh Zaidun talibun anei. Anei. Mubtada marfu'. Ha. Tapi jing anei, jing ôh. Leh marfu' ôh. Hadza isim isyarat mabni ala sukun fi mahalli raf', fi mahall. Ya, fi mahall. Ôkê. Anăn biă hŏ tơ anăn. Biă ñu tah kơ čang či tăp di tua, gơ̆ng ñu tao anăn kơ. Jing, wal mudmar isna asyar nahwu qaulika duribtu, duribna, duribta, duribti, duribtuma, duribtum, duribtunna, duriba, duribat, duriba, duribu, duribna. Tong pih anăn i'rab leh kơ naib fa'il. Ôkê. Jing pih bab di dua. Ha? Jing marfu' mta dua mta čuh. Ha, fa'il, di sa, naib fa'il di dua, di klâo hơkĕ. Di klâo hŏng di pă, hơkĕ mubtada khabar. Hơi dua leh ƀuh di klâo hŏng di pă. Ha, mubtada khabar. Ôkê, bab al mubtada wal khabar. Di klâo di pă. Al mubtada. Leh gơ̆ misal tlâo mubtada. Al mubtada, misal mubtada, al mubtada. Zaidun. Zaidun kơ snăn Zaidun qaimun. Misal Zaidun qaimun. Yơh ta'rif mubtada. Al mubtada huwal isim. Isim fi'il jing ôh. Al marfu', hukum ñu yua rufu'. Al ari. Hơkĕ al ari anăn al khali. Khali anil awamil. Al khali al awamil. Hơkĕ mana al awamil bi anei? Awamil jamo'. Mufrad ñu kơ amil. Hơkĕ mana amil bi anei? Bi tơ ba i'rab, ta'rif i'rab ñu leh huwa ta'yid awakhir al kalim li ikhtilaf al awamil ad dakhilah alaihi. Pluh či ta'rif leh al awamil jamo'. Mufrad ñu amil. Ma aujaba fi akhiri al-kalimah raf'an au nasban au jazman au khafdan, biă geh. Ti bi al-awamil bi ni ni ni, al-awamil bi bab ni ni ni. Amil bi ni ni. Ñu anăn, yang iêu lah haki nawasikh al-ibtida. Nawasikh ibtida ni kana wa akhawatuha, inna wa akhawatuha, dhanna wa akhawatuha. Ni bi ni maksud bi ni ni. Păng ih dên na ƀuh lĕ čang păng, mai păng bi ni ƀuh ha păng, mơ̆ng păng dên ni. Ni. Čang lĕ i'rab ha păng hasa, Zaidun qaimun. Ni. Ta'rif mubtada huwal isim. Ia ta blŏ huwal isim ia ni. Mubtada ni. Isim ni. Al-marfu', marfu' ia ni, Zaidun ni. Al-ari anil awamil. Ƀuh ari geh, ƀuh ki tlâo ñu geh. Tơm ia lĕ, jaa Zaidun. Haki ngă jing huruf Z, Z fo, amil jaa biă geh. Ra'aitu Zaidun, ra'aitu Zaidan. Haki jing ngă Z nasab, ra'aitu biă geh. Marartu bi Zaidin, haki jing ngă Z jing majrur, ba biă geh. Bloh lĕ Zaidun qaimun, haki jing ngă ƀai Zaidun, Zaidun, haki ngă ƀai ñu marfu' ni. Ƀuh amil ñu geh. Tơm sila geh ƀuh geh. Ƀuh geh. Ƀuh mơ̆n biă geh. Ni kông iêu lĕ awamil lafz ma'nawiyah ni. Ƀuh lĕ al-mubtada huwal ismu al-marfu' al-ari anil awamil. Ƀai ka, nă, ƀai ka klâo jơni tơmâo jui. Ni klâo ni. Kana wa akhawatuha, inna wa akhawatuha, dhanna wa akhawatuha, tơmâo jui. Ia lĕ tơmâo ñu tơh jing mubtada ia. Utaha ia lĕ kana Zaidun qaiman ia. Dên geh? Inna Zaidan qaimun ia. Dhanantu Zaidan qaiman ia. Dên geh? Oleh ia mubtada na syarat ñu na ƀai ñu. Kŏn jơni tơmâo jui ni. Ni awamil bi ni ni. Haki awamil bi ni ni. Kana wa akhawatuha, inna wa akhawatuha, dhanna wa akhawatuha. Tơjuh. Tơjuh bab, kông iêu nawasikh anăn, tapi tam ni kĕt sebut ta klâo mơ̆n. Anăn tăng jă ba, păng hasa, păng hasa. Tam ni sebut ta klâo mơ̆n. Ni iêu awamil ni ni. Hŭk kơnăn tŭ bi, lĕ bi dêh ôh. Gel mustalah lăm nahu, ñu dŏ, makna ñu dŏ ti bab ñu. Bab ñu, ñu dŏ bab ni, makna ñu kơ gai, ñu dŏ bab ni, makna ñu kơ gai. Jing thâo păng ia nă. Al-mubtada huwal ismul marfu' al-ari anil awamil al-lafziyah. Awamil ta dua, lafziyah, ma'nawiyah. Ni, Zaidun qaimun ni. Awamil lafziyah ia nă. Hati nă, ma'nawiyah ia nă. Ñu khăng ñu awamil ni ñu ta dua. Lafziyah, ƀuh čơƀaih čơƀaih, yua kơ jaa, kana, inna, dhanna. Ti dua nă ma'nawiyah. Ƀuh ôh, yua kơ mubtada ni. Zaidun qaimun ni. Haki jing ngă Zaidun jing pih wang ni. Ƀuh amil lu geh. Tơlơi kơ ma'nawiyah. Zaidun ni iêu lĕ, ia ñu khilaf di antara Basriyin, Kufiyin, tapi tơm ñu gơ̆ng mazhab Basriyin, ñu marfu' bil ibtida. Yua kơ jing mơ̆n ñu marfu', ñu marfu' đai sa ñu chập đơm ni yơh, bil ibtida. Ôkê. Wal khabar wa huwal ismul marfu' al musnad ilaihi. Nahwu Zaidun qaim, az-Zaidan qaiman, az-Zaidun qaimun. Wal khabar anăn iêu kơ huwal ismun, ni, Zaidun ni, qaimun ni, qaimun ni. Ismun marfu' ia, al musnad ilaihi. Iêu lĕ al musnad ilaihi ni, al hadis anhu. Lĕ biă ni, Zaidun ni. Lĕ khăn kha lĕ Zaid ni dơ̆ng. Ni, al hadis anhu ia ni. Ataupun ma yatimmu bihi al faidah. Yah lĕ tơlơi Zaidun ƀu dŏ dơ̆ng thâo păng geh. Ha, ia khabar anăn huwal juz'u allazi yatimmu bihi al faidah ma'al mubtada. Hŏ sebut ñu ka thâo păng. Ƀuh lĕ. Anăn ni biă hŏ mubtada hŏ khabar ôh, thâo păng ôh. Hăm biă truh nă ƀu thâo kơ biă gơ̆ng geh ôh nă. Tơ tơ nă. Ui, ñu huă sai, huă sai ƀuh nao nao. Ƀu thâo kơ biă hai ôh nă. Anăn biă, hai biă lĕ biă mubtada hŏ khabar ôh thâo păng ôh. Biă khabar ƀu hŏ mubtada ôh thâo păng ôh gai. Jing, săm khăn ñu lĕ mubtada marfu', khabar kơ marfu' gai. Jing ƀuh ai Zaidun qaimun, mubtada khabar jing anăn. Az-Zaidan qaiman. Khăn hasa. Ung tu đen ba gai hai biă lĕ Zaidun qaimun. Biă gai. Hai biă lĕ musanna, ti alif lam ai. Az-Zaidan qaiman. Hai biă lĕ jamo', az-Zaidun. Biă kơ thêm jamo' bini, bini thêm ôh ni. Đe mơ̆ čơnơ̆ng khe sĭt geh. Anăn, ni, kơ yua lĕ mubtada ni hŏ harus nakirah ôh. Ma'rifah ia ni Zaidun biă geh. Zaidun ni, hai biă lĕ Zaidun ni, ma'rifah ia ni. Hơbĭn lĕ lĕ lai Zaidan. Thâo kơ hai gai. Zaid anai. Pluh Zaidan kơ hai gai. Thâo ôh, nakirah. Nakirah yơh čĕ alif lam mơ̆ kơ ñu jing ma'rifah mơ̆ kơ jing ngă mubtada jing. Păng tĭm kơ. Lĕ lĕ Zaidun tơ thâo păng yơh anai Zaid tơ ba yang tơgai anai. Biă kơ Zaidun qaimun. Tơ tơ lĕ lĕ Zaidan qaiman. Tơ thâo păng kơ hai. Nakirah anai. Pluh lĕ lĕ Az-Zaidan, dua gang Zaid anai kơ anai. Yơh lĕ jơmŏ kơ yơh anăn kơ. Lĕ Az-Zaidun, anai anai. Păng tĭm kơ? Ôkê. Wal mubtada qisman kơ, zahir mudmar. Fa zahir ma taqaddam. Zahir yơh kơ Zaidun qaimun zahir anai anăn. Wal mudmar isna asar. Wa hiya. Kơ yua lĕ mudmar anai dơmir anai 12 yơh, mơ̆ kông kông anai 12 anai yơh. Ana, nahnu, anta, anti, antuma, antum, antunna, wa huwa, wa hiya, wa huma, wa hum, wa hun, nahwu qaulika. Brei kơ dơmir anai ñu dŏ mnă gang. Mubtada ih tăng snơ̆ng ôh. Tăng lĕ khăn i'rab ñu mta dua jenis. Ha sa ñu mta qaidah, ha sa hŏ qaidah. Hŏ qaidah anai pih pih snăng anai. Hŏ qaidah pih pih snăng anai. Brei kơ ƀuh dơmir munfasil, ana, nahnu, antum. Brei kơ dŏ kơ nao, ana talibun, thâo lĕ mubtada yơh ana anai. Tăng snơ̆ng kơ ôh. Snơ̆ng thâo lĕ thâo nahwu yơh. Ƀuh lĕ i'rab kơ ana. Ôi, thâo yơh. Kơ yơh ñu mta qaidah yơh. Ana talib, ana mubtada. Huwa talib, huwa mubtada. Hum talib, hum tullab, mubtada tơ̆ng pih. Anăn yơh kơ i'rab mta qaidah anai. Ƀuh kơ yua kơ dơmir ta kơ anai. Zahabtu, zahabna. Brei kơ ñu găm fi'il lĕ. Fa'il lĕ tăng snơ̆ng ôh. Tăng snơ̆ng ôh. Ƀuh anai yơh lĕ brei ñu găm isim, brei kana wa akhawatuha. Thâo lĕ isim kana wa akhawatuha yơh. Tăng snơ̆ng ôh. Hơbĭn ñu găm inna wa akhawatuha. Thâo lĕ isim inna wa akhawatuha yơh. Ôkê. Wal khabar qisman mufrad wa ghairu mufrad. Ôkê. Lĕ khel khan mustalah mufrad. Mufrad tơ bai ti bab, bab ti sa dih. Bab mufrad anăn tơ ta'rif lĕ ma dalla ala wahid aw wahidah. Anăn yơh mufrad anăn. Ôkê. Muslim, muslimah, ma dalla ala wahid aw wahidah. Mufrad bini ma'na ñu gai anai. Mufrad bini anai lăm bab khabar anai, ma laisa jumlah wala shibhu jumlah. Hŏ kăn mufrad bini anai ma laisa jumlah, ma laisa jumlah wala shibhu jumlah. Anai mufrad bini anai. Bini anai. Ôkê. Ma laisa jumlah wala shibhu jumlah. Ƀuh tơ i'rab kơ anai, yơh, bini ƀuh, anai. Bini anai. Mufrad anai ma laisa jumlah wala shibhu jumlah. Hŏ kăn mufrad gao ñu hŏng musanna jơmŏ ôh anai. Păng tĭm mơ̆ anai. Ôtah lĕ Zaidun qaimun mufrad. Walaupun ha sa mufrad, biă kơ. Az-Zaidan qaiman kơ mufrad kơ. Az-Zaidun qaimun anai anai, qaimun anai kơ mufrad kơ anai anai. Mufrad bini anai, ha sa kơ yơh mufrad, musanna kơ yơh mufrad, jơmŏ kơ yơh mufrad. Khel khan đơi anăn yơh. Păng tĭm mơ̆. Hŏ kăn mufrad ha sa ôh anai. Ƀuh lĕ khan lĕ ma laisa jumlah wala shibhu jumlah anai. Anai. Qaimun mufrad, yơh mufrad kơ. Qaiman anai musanna, tapi yơh mufrad kơ lĕ bini. Az-Zaidun qaimun, jơmŏ tapi yơh mufrad kơ. Istilah mufrad tơ lăm bab anai, ma'na ñu ma laisa jumlah wala shibhu jumlah. Hŏ čang sĭt kơ ñu khan anai. Ôkê, bismillah. Tơ tơ ƀơ̆ng lơwĭ, yua ƀơ̆ng mông anai. Pai truh tu ƀơ. Ôkê. Wal khabar qisman mufrad wa ghairu mufrad. Mufrad anai ma laisa jumlah wala shibhu jumlah, wa ghairu mufrad anai jumlah, shibhu jumlah yơh, gao ñu yơh. Fal mufrad nahwu Zaidun qaimun. Zaidun qaimun, qaimun khabar mufrad ƀuh kơ. Pluh lah yơh lĕ tơlơi lah Az-Zaidan qaiman mufrad kơ, qaiman anăn. Mŭp khabar. Lĕ Az-Zaidun qaimun. Az-Zaidun khabar mufrad kơ. Tơ lăm bab anai, yơh mufrad. Kơ yua ñu kăn jumlah ôh, kăn shibhu jumlah ôh. Păng tĭm mơ̆? Ôkê. Wa ghairu mufrad arba'ah. Hơget yơh maksud ghairu mufrad arba'ah anai? Al-jar wal majrur, ti sa. Waz zarf, dua. Wal fi'lu ma'a fa'ilihi, klâo. Wal mubtada ma'a khabarihi, pă. Anai yơh lĕ ghairu mufrad anai. Ƀuh kơ, ƀuh jar majrur, zarf kơ. Jumlah fi'liyah, jumlah ismiyah. Nahwu Zaidun fid dar. Zaidun fid dar. Ôkê, Zaidun fid dar. Anai, Zaidun fid dar. Čĭ pih mông yơh gak ñăp, gak mơ̆ tơ hâu hâu. Ôkê, zaidun fit dar anih. Anih ƀuh, ghairu mufrad ñu kơ anih. Kơ yua ñu jar majrur anih, jar anih. I'rab lĕ zaid mubtada, fit dar anih jar wa majrur anih khabar. Mufrad au ghairu mufrad, ghairu mufrad. Ôkê, jar majrur tapi ia ghairu mufrad. Ôkê. Ti dua. Zaidun indak, ya kông, zaidun indak zarf anih. Zaidun mă mubtada, zarf anih khabar. Mungkin mufrad anih. Zarf. Wal fi'lu ma'a fa'ilihi, yua kơ zaidun qama abuhu. Zaidun, ha? Zaidun, ha. Zaidun qama, zaidun qama abuhu. Zaidun qama abuhu. Zaidun qama abuhu. I'rab anih, anih khabar anih. Anih mubtada, anih khabar. Mubtada sama qama fi'il madhi. Abuhu anih, abu anih fa'il anih. Makna jumlah fi'il, fa'il tŏng pih anih jing khabar mubtada. Lŏ khabar pih anih kăn mufrad ôh. Jumlah kơ jumlah fi'liyah. Ti sa ñu khabar jar majrur, ti dua khabar zarf, ti klâo jumlah fi'liyah. Ƀuh lăm tam iâu lĕ wal fi'lu ma'a fa'ilihi anăn. Anăn ia jumlah fi'liyah ya anăn. Zaidun jariyatun, zaidun jariyatuhu, jariyatuhu zahibah. Anih. Zahibah anih, zaidun anih thâo lĕ mubtada ya anih. Ôkê. Tŏng pih anih anih khabar anih. Khă ƀăng ha sa sa kơ zaidun jariyatuhu zahibah. Anih mơ̆ng anih mă iâu lĕ jumlah ismiyah ya anih. Anih. Jariyah anih mubtada, mubtada ti dua. Ôkê. Mubtada ti dua. Pluh anih anih khabar ya anih, zahibah anih. Ƀuh lĕ jumlah ismiyah tŏng pih anih jing khabar zaid ya. Ñu pơnă ñu lĕ khabar anih mta dua, mufrad. Mufrad ih, ma laisa jumlah wala sibhu jumlah. Zaidun qa'imun, qa'imun mufrad. Az-zaidan qa'iman, an qa'iman mufrad gai. Az-zaidun qa'imun, qa'imun mufrad gai. Tapi khabar jumlah wơ̆, khabar ghairu mufrad wơ̆, ti sa jar wa majrur, ti dua zarf, ti klâo jumlah fi'liyah, ti pă jumlah fi'liyah. Ha, jumlah ismiyah. Ôkê. Pih. Ôkê. Tên ñu nă. Insyaallah. Păng tên ôh, tên păng lăm YouTube păng kơ, insyaallah. Bab awamil. Ti bab dôm ya, ti bab anăn. Tal dôm, tal dôm ya. Pă ya kơ. Pă brơi ya hĕ. Ha, lima. Bab lima hŏ dua ƀuh bab lima. Makna ti sa marfu'at, ti sa fa'il, ti dua naib fa'il, ti klâo mubtada, ti pă khabar. Ti lima, ha kơ, kana wa akhawatuha, tiăng tăn lebih lăn khan. Jing khan ti lima, kana wa akhawatuha, asal ñu dŏ ŏng kâo. Ti năm, inna wa akhawatuha. Ti tơjuh, zanna wa akhawatuha. Ôkê. Jing bab al-awamil. Al-awamil ad-dakhilah alal mubtada wal khabar. Ôkê. An bab, ha, bab ti dôm. Al-awamil ad-dakhilah alal mubtada wal khabar. Ha kơ maksud al-awamil pih anih anih. Ti bab kơ anih nă, ti khan kơ anih nă. Ha kơ maksud al-awamil pih anih. Ha kơ? Ha? Anih iâu nawasikh al-mubtada anih. Nawasikh mubtada ha kơ kana wa akhawatuha. Anih bab ha ƀăng kơ, bab al-awamil ad-dakhilah alal mubtada wal khabar. Awamil pih anih anih kana wa akhawatuha, inna wa akhawatuha, zanna wa akhawatuha. Ôkê. Wa hiya salasah. Awamil ad-dakhilah alal mubtada wal khabar anăn klâo. Ƀuh kơ ti sa kana wa akhawatuha. Ti dua inna wa akhawatuha, ti klâo zanna wa akhawatuha. Anih iâu lĕ awamil ad-dakhilah alal mubtada wal khabar. Tơpă tap gai, tap gai ñu iâu lĕ nawasikh al-ibtida. Istilah ñu đa čŏng kơ, makna ha sa mơ̆n. Awamil ad-dakhilah alal mubtada wal khabar, ataupun tơ iâu nawasikh al-ibtida. Ôkê. Fa amma kana wa akhawatuha, fa innaha tarfa' isim wa tansib al-khabar. Kana wa akhawatuha wơ̆, ôkê, ñu nasab isim, rufu' khabar. Ti lima kana wa akhawatuha, kana wa akhawatuha. Ôkê, kana wa akhawatuha hukum ñu kơ rufu' isim wa khabar. Kana anih. Zaida, Zaid. Qaim. Tui na ni. Iu haki iu nawasikh na. Mana nawasikh tê, iu nawasikh ni i'rab iu izalah palhiu. Hukum ngang nai Zaidun qaimun ni mubtada khabar mơ̆n. Hai pi ni tơmơ̆ mai, izalah ñu ngă lahiu. Mubtada khabar gang. Ñu mơ̆ hukum ñu wơ̆. Bằng thế nai. Pô nai Zaidun qaimun mubtada khabar. Hai pi tơmơ̆ kana mai. Zaidan. Inna Zaidan qaiman wơ̆ yơh. Ñu jing isim kana, khabar kana wơ̆ yơh. Jing khabar kana. Năn i nawasikh năn. Ñu nasakh. Hukum gang klă, kơ ñu ngă hukum phao mai wơ̆. Tơm ngeh? Yua năn kơ inna wa akhawatuha. Ñu tơmơ̆ mai ñu lĕ inna Zaidan qaimun wơ̆. Ñu nasakh hukum mubtada khabar gang wơ̆. Yua năn kơ zanna wa akhawatuha, inna kơ hasa kơ inna, utaho, inna Zaidan qaimun wơ̆. Jing ñu ngă, jing ni, ni jing isim inna, ni khabar inna wơ̆. Yah lĕ zanna wơ̆, zanantu Zaidan qaiman wơ̆. Jing ni, ñu mă ngă jing ni maf'ul ti sa, ni maf'ul ti dua wơ̆. Jing ñu nasakh hukum ngă klă, năn iu nawasikh. Kông tap ni iu istilah al-awamil ad-dakhilah ala mubtada wal khabar. Oke, wa hiya salasah, kana wa akhawatuha, wa inna wa akhawatuha, wa zanna wa akhawatuha. Fa amma kana wa akhawatuha fa innaha tarfa al-ism wa tansib al-khabar. Wa hiya kana, kana, misalnya, kana Zaidun qaiman. Wa amsa, amsa al-jau baridan. Amsa al-jau baridan. Oke. Maknanya waktu bơgai mai. Al-jau, iu jau, iu kơ. Kah thiệt là ăn. Makna amsa. Haki amsa na tơmơ̆, makna tơmơ̆ na. Ƀuh amsayna wa asbahna wa asbahna wa asbahna wa asbahal mulku lillah. Haki makna asbahna na. Makna dakhalna fi subhi. Haki amsayna na. Dakhalna fil masa. Tahu kan? Arab ñu đai năn. Kalimah bahara, bahrun si biă kơ. Abhara na tơmơ̆ si năn. Arab lĕ abhartu, makna kơ tơmơ̆ si năn. Oke, năn ñu dŏ, ñu tê tông ilmu gai, ilmu saraf mơ̆n jing amsa al-jau baridan ni isim khabar. Ti dua, asbaha yau kâo, asbaha al-jau baridan yau kâo. Cek misalnya năn senang yau kâo năn. Ti klâo, asbaha maktub sub yơh. Ti klâo adha. Adha al-jau harran. Ni. Habis lĕ tơmơ̆ waktu duha mai chắc được đẹ yơh. Oke. Zalla. Zalla Zaidun masruran. Oh, Zaid ni tŏ găm, sơbai găm, găm, găm lĕ. Zaidun masrurun. Bata. Oh, zalla, zalla, mluk, zalla. Zalla Zaidun waqifan, ha. Yau kâo mơ̆n, zalla Zaidun waqifan, Zaid ni tŏ tăng. Bata Zaidun masruhan. Misal, sara, sara Zaidun qawiyan. Ha. Mubtada khabar ni ha, isim kan, isim sara, khabar kana, sara Zaidun, Zaid na jing khăng. Laisa, laisa Zaidun taliban, Zaid na kăn jing hơgang ni seh ôh. Ma zala. Ma zala kơ. Ma zalal matar utha, ma zala al matar nazilan. Tơkơ kơ tai mơ̆ng năn. Manfakka. Manfakka, manfakka. Aina manfakka? Manfakka Zaidun ghadiban. Zaid tŏ găm kơnong yơh, tŏ găm kơnong năn yơh. Oke. Tăn lagi fati'a, ma fati'a, ma fati'a, ma fati'a. Ma fati'a Zaidun nadiman. Zaidun nadiman. Zaid tŏ găm eh oh. Kơ yua lĕ ni, yua lĕ af'al istimrar. Găm găm ni yơh. Ñu pơi makna istimrar. Pă ni ni. Ma zala, ma anfakka, ma fati'a. Ti pă ñu ma bariha. Ma bariha. Zaidun shaiman. Ôh, Zaid tŏ ơ kam năn. Kam ơ, ma bariha Zaidun shaiman. Ti niu ti ma. Ha, dama. Dama. Dama, yua kơ la akhruj, la akhruj minal bait ma dama, oke, mumtaz, ma dama al matar nazilan, nazilan. Nazilan. Ha, ni isim dama, khabar dama. Oke. Wa ma tasarrafa minha nahwu kana wa yakun. Khĭn lĕ kana ni ñu amal tarfa isim wa tansib khabar. Yakun kơ yua năn ngai, hukum yua kâo. Madi kơ deh, mudhari kơ, hukum ñu dŏ yua kông. Kun kơ deh, ñu dŏ amal yua kông. Rafa isim nasab khabar yua kông. Asbaha yusbihu, mana fi'il madi, fi'il mudhari, ñu amal yua kông. Wa asbih, amar kơ ñu dŏ amal yua kông. Taqulu kana Zaidun qa'iman wa laisa Amrun shakhisan wa ma asbaha dzalik. Shakhisan mana ñu muhdiqan. Muhdiqan ni iê lĕ, čăm iê gling năn. Muhdiqan. Shakhisan ni. Mana ñu muhdiqan. Oke, 60. Gô nao tŏ. Ta mong kơ. Oke, 10 yơh năn. 10 kơ, ti mơ yơh. Ti mơ 10 yơh, ti năm. Ti năm hă kơ. Ti năm hă kơ, inna wa akhawatuha. Tu, tu hă. Tên ôh, pai sui, tên. Pai čăp. Ti năm hă kơ, ti năm. Ti năm ni, ti năm. Ni wa amma inna wa akhawatuha. Ti năm inna wa akhawatuha ni. Inna wa akhawatuha. Wa amma inna wa akhawatuha fa innaha tansibul isim wa tarfa'ul khabar. Wa hiya inna wa anna wa lakinna wa ka'anna wa laita wa la'alla. Năm. Nah. Taqulu inna Zaidan qa'imun. Isim Zaidan, isim inna, qa'imun, khabar inna. Wa laita Amran shakhisun. Amran isim laita, shakhisun khabar laita. Wa ma asbaha dzalik. Wa ma'na inna wa anna lit taukid. Zaidun. Tức là inna Zaidan, ha, inna Zaidan qa'imun taukid yơh năn. Pơkhăng. Walakin lil istidrak, kông jơlang lĕ tetapi năn. Ha. Sĭt kơ čơngă misal, wa ka'anna lit tasbih, pơmyao, ƀuh tơlơi al bait kal masjid. Ha, ka'annal bait masjid. Ka'anna Zaidan asadun. Ha, oke. Laita lit tamanni. Laita ni pơƀôh, pơƀôh. Tapi ƀu nao hơjơ̆ng ôh. Lăm Quran hă kơ pôm ya, ya laitana, ya laitani kuntu turaba. Pôm nao jơ̆ng lô gai mtai nao yơh khĭn. Ya lĕ khĭn gai tapi ƀu nao hơjơ̆ng ôh. Laita syabab aidun. Ni neh ñu ma hơbăng gai kơ. Mlei hâu, tamanna soh soh, ya kơ. Samum ta tamanna soh soh, ti dua tamanna tapi ƀu nao hâu. Ôh, ta hŏt sô gan kăn hâu kơ ôh soh, kơ lĕ. Laita al mala li fa ahujja bihi. Thâo hâu lui neh kăn ngă či. Tapi ñu hơna hâu sebab kăn kăn hâu kơ năn. Jing tamanna yơh năn. Wa la'alla lit tarajji, la'alla lit tarajji, săng khŏm yơh. La'alla Zaidun najih, la'alla Zaidan najihun. Săng khŏm hâu sem. Tawaqqu ni, tawaqqu hâu kơiah, hâu ƀu hâu sem ôh, tơlơi la'alla Zaidan maridun. Oke. Biă kơ, tawaqqu kơ. Yua kơ jing Zaid mai ôh, la'alla Zaidan maridun. Tawaqqu yơh năn. Ƀu hâu sem ôh, mkăn ni, najih, oke. Tơl yơh năn. Oke. Asal ni kan tơgah. Wa amma zanna wa akhawatuha, fa innaha tansibul mubtada wal khabar ala annahuma maf'ulan laha. Ni. Del Zaidun qa'imun ni. Mơ̆ kơ ƀiă lĕ zanna mơ̆ ma wă zanantu Zaidan qa'iman wă. Ñu hazaf, ñu izalah kla, nasakh kla. Ƀuh ala annahu maf'ulan, ni yơh maf'ul awal, maf'ul sani. Oke. Wa hiya zanantu. Zanantu Zaidan qa'iman, hasibtu Zaidan qa'iman, yua kâo. Khiltu Zaidan qa'iman, yua kâo. Za'amtu Zaidan qa'iman, yua kâo. Ni yơh fi'il kơ ni, zan yơh ni, tŏng pih ni bana hasa mơ̆n, tŏng pa năn. Zanantu Zaidan qa'iman, hasibtu Zaidan qa'iman, mana yua kâo. Khiltu Zaidan qa'iman, za'amtu Zaidan qa'iman, maf'ul ti sa, maf'ul ti dua tŏng pih. Wa ra'aitu, bơmana yakin. Mkăn ni bơmana zan năn, bơmana yakin yơh ni. Ra'aitu Zaidan dha'ifan. Yakin mơ̆ng yơh. Sebab ñu dê dŏng tai. Hŏ kĭn ra'aitu dê kơ ƀuh nă tai ñu lĕ, tơ lĕ ƀuh. Biă kơ. Tui ƀai nă yakin. Tơ ƀuh nă yakin ƀuh jing, ƀuh ƀuh jing. Ra'aitu Zaidan dha'ifan, lĕ ƀuh dha'if nă. Tapi tai tơ ni ƀuh tai. Dê ru'yah qalbiyah. Hă ƀai nă ru'yah qalbiyah ñu nasab maf'ulain yơh nă. Ra'aitu Zaidan dha'ifan. Hă ƀai nă ru'yah basariyah yơh ƀuh. Ñu nasab dah maf'ul sa mơ̆n. Ra'aitu rajulan fi tariq. Kơ ƀuh hasa mơ̆n. Okê. Yalhu, okê. Wa sani. Wa wajadtu, wajadtu. Wajadtu Zaidan faqihan, mana yơh găp. Tơ lah gă hŏ ñu sui tơ nô. Ittakhaztu Zaidan sadiqan. Allah lĕ, wattakhazallahu Ibrahima khalila. Ibrahim maf'ul awal, khalila maf'ul sani. Ja'altu Zaidan imaman. Okê. Sami'tu. Sami'tu ni ulama lĕ, sami'tu ni hu nasab dua maf'ul ôh. Ñu mlŭk mơ̆ng muallif mơ̆n. Sami'tu, sami'tuhu. Sami'tul hadith. Hum ta maf'ul ti dua jing ôh maf'ul. Jing ôh. Jing ulama lĕ ni mlŭk mơ̆ng muallif mlŭk hu maf'ul ti dua jing ôh. Taqulu zanantu Zaidan qa'iman. Zaid maf'ul ti sa, qa'iman maf'ul ti dua. Wa ra'aitu Amran shakhisan, Amran maf'ul ti sa, shakhisan maf'ul ti dua. Wa ma ashbaha dzalik. Okê. Bab ti năm, bab ti čuh. Bab ti čuh. Ƀuh tơ lăm kơ ni lĕ an asma raf'an. Raf'an ta čuh bab yơh kơ. Fa'il, naib fa'il, mubtada ti pă, khabar ti lima, kana wa akhawatuha ti năm, inna wa akhawatiha ti čuh, zanna. Hah? Yơh, yơh. Ơ, tŭm anăn yơh. Zanna ôh, kan, zanna tơmơ̆ ôh. Mana ti pă, naib fa'il ti sa, fa'il ti sa, naib fa'il ti dua, mubtada ti klâo, khabar ti pă, isim kana ti lima, khabar kana ti năm, tabi'. Tabi' lil matbu' yơh ni. Hă ƀai lĕ iâu tabi' lil matbu', lăm bab tabi' ni ñu iâu kơ, ñu iâu pă ni yơh. Hă ƀai lĕ iâu bab tawabi' pă ni yơh. Pă bab ni yơh. Iâu tawabi', na'at, ataf, taukid, badal yơh. Bab hă ƀai lĕ nahu yang iâu lĕ bab tawabi', thâo lĕ pă bab tŭm anăn yơh. Ti sa ti čuh ni, ti čuh ti bab an-na'at. An-na'tu tabi'un lil man'ut fi raf'ihi wa nasbihi wa khafdihi wa ta'rifihi wa tankirihi. Nahwu qama Zaidun al-aqilu, ra'aitu Zaidan al-aqila, marartu bi Zaidin aqili. Na'at ni mta dua, sababi, tơ hu bai ôh, hakiki, tap ni bai. Jing sababi jai piăng bab ti dua. Tabi' iâu na'at ni. Yơh, misal qama. Qama Zaidun al-aqilu. Iâu na'at tabi' lil man'ut. Na'at ni. Tabi' lil man'ut. Fi raf'ihi. Qama Zaidun aqilu fi raf'ihi. Ƀuh kơ? Fi raf'ihi nă. Wa nasbihi ra'aitu Zaidan al-aqila. Ƀuh kơ fi nasbihi nă. Wa fi khafdihi marartu bi Zaidin al-aqili. Nă ni makna tabi' li man'utihi ni, tabi' li man'utihi ni. Tabi' li man'utihi fi raf'ihi ni, fi raf'ihi. Fi nasbihi, nasbihi. Fi khafdihi, fi khafdihi. Nă, okê. Hŏ kơ dơ̆ng anăn okê. Nta lu tơ ƀai tam sebut tơ dua mơ̆n. Wa ta'rifihi wa tankirihi. Ta'rif kơ ñu tui, tankir kơ ñu tui gai. Yơh lĕ tơ lĕ ja'a, ƀuh ta'rif gai. Zaidun ma'rifah. Ƀuh gai. Zaidun ma'rifah. Jing al-aqilu kơ ma'rifah gai. Ƀuh fi ta'rifihi gai. Tankirihi yơh kơ lĕ tơ lĕ ja'a rajulun aqilun. Ni, tankir ni, nakirah, nakirah ni. Mơ̆ng tơ ni ƀuh tabi' lil man'ut fi raf'ihi, bloh yơh nasbihi, bloh yơh khafdihi, wa ta'rifihi. Zaidun al-aqilu ta'rif. Wa tankirihi rajulun nakirah, al-aqilu kơ nakirah kơ tabi' ni. Ni matbu' ni. Okê. Wal ma'rifah khamsah asya. Ni iâu bab Bab ki ni bab an-nakirah wal ma'rifah. Nakirah wal ma'rifah. Jing bi hia nan. Marfu'at asma bi hia, jing bab ma'rifah, isim ta dua ni ya, nakirah ma'rifah. Okey, isim ta dua ma'rifah, nakirah ma'rifah. Ni ƀuh wan ma'rifah, khamsatu asya. Isim ta dua, nakirah ma'rifah. Okey, maudhu' ñu nan bab an-nakirah wal ma'rifah. An-nakirah wal ma'rifah. Ma'rifah wal ma'rifah khamsatu asya. Nmâo. Ti sa al-ismul mudmar, dhamir. Ana, nahnu, anta, tŏng pih dhamir nan ma'rifah. Wal ismul alam. Isim alam, Zaid, Makkah, ngăn mnuih ataupun ngăn lbĭ. Ma'rifah. Ismun mubham. Ismun mubham nan isim isyarat ñu nan. Al-ismul mubham, isim isyarat, nahwu hadza, hazihi, haula, ma'rifah. Ti pă, wal ismul ladzi fihi al-alif wal lam. Isim kơ mda alif wal lam, ma'rifah ya. Yau kơ ki ar-rajulu wal ghulamu. Wa ma udifa ila wahid min arba'ah. Jing tơlơi ma'rifah ni mda mâo. Ti lmâo ñu nan hak, bai ka kalimah ki kơ dah ñu idafah nan lmâo nan. Ti sa tơlơi hak ki isim dhamir dah ke, ana, ma'rifah. Ti dua hak ki isim alam, Zaid. Ti klâo hak ki isim isyarat, mubham nan ya isim isyarat snăn păng. Ti pă, isim mausul. Isim mausul. Ti lmâo, ti pă, isim allazi fihi mausul alif lam. Ti pă ni alif lam. Kông iu al. Ƀing anăn khel khal iu al ataupun iu alif lam. Iu al atau iu alif lam. Ni khilaf di antara mazhab Basriyin, Kufiyin. Basriyin iu al. Iu alif lam. Iu kơ fi nè, tơ iu fi kơ iu fa ba. Fi nè. Iu fi, iu hal kơ năn. Tơ iu ha lam kơ iu hal. Jua kơ păng tơm kơ. Alif lam iu al snăn nè. Okê, iu kơ nè iu. Okê. Jing ti sa ñu iu lĕ isim ma'rifah, nakirah ñu lu. Gah sebut ôh nakirah, tapi ma'rifah ñu mda mâo. Ti sa ñu dhamir, ti dua isim alam, ti klâo isim isyarat, ti dua al. Ti lmâo ñu wa ma udifa ila wahid min hazihil arba'ah. Hak ki kơ dah ñu idafah nao ha sa mơ̆ng pă ni ñu jing ma'rifah ya. Utaha ghulam. Ghulam ni nakirah biă kơ? Biă kơ? Hai biă lĕ, tơlơi ghulami. Idafah nao dhamir, jing ma'rifah ya. Ghulamuhu, jing ma'rifah ya. Tơl nè? Zaid. Alam. Ghulam nakirah mơ̆n. Hai biă lĕ ghulamu Zaidin, jing ghulam, jing ma'rifah ya. Isyarah. Tơlơi ghulamu hadza. Ni, jing ma'rifah ya. Ataupun ghulam ni, hŏ alif lam, nakirah mơ̆n. Hai biă nè, tơmâo alif lam, jing ma'rifah ya. Păng tơl nè? Okê. Plai ñu, plai kơ isim isyarat ñu, isim nakirah ñu idafah nao ha sa mơ̆ng pă ni, ñu jing ma'rifah ya. Okê. Wan nakirah kullu ismin sya'i' fi jinsihi la yakhtassu bihi wahidun duna akhar. Iu isim nakirah năn gel gel isim sya'i' ni soh sai fi jinsihi lăm iu lĕ dalam kơ jinsi ñu, lăm bangsa ñu, čang sĭt kơ lang ha bang kơ. La yakhtassu bihi wahidun duna akhar. Iu nakirah ni. Rajulun nakirah ma'rifah. Nakirah. Iu lĕ ismun sya'i' fi jinsihi. Rajulun ni mahirun kơ tơmâo, tahirun kơ tơmâo, salihun kơ tơmâo, Khalidun kơ tơmâo, Zaidun kơ tơmâo biă kơ. Hai biă lĕ lăkai tơmâo tơ bih ya. Saleh kơ tơmâo, Umar kơ tơmâo, Mahir kơ tơmâo, Tahir kơ tơmâo, Saleh kơ tơmâo tơ bih. Ismun sya'i' fi jinsihi. La yakhtassu bihi wahidun duna akhar. Hŏ kơ năn ha gang lĕ ma lĕ. Hŏ ta kâo mĭn lăkai ôh nè. Lăkai tơmâo tơ bih ya. Okê, la yakhtassu bihi wahidun duna akhar. Okê. Wa taqribuhu, biă snăn păng ñu, kullu ma salaha dukhul alif wal lam alaihi nahwu ar-rajulu wal faras, ma'rifah ya, nakirah ya. Gel gel isim rajulun ataupun farasun. Gel gel isim biă snăn păng, gel gel isim plŏ alif lam tơmâo ti ngŏ ñu, jing năn iu isim nakirah ya. Păng tơl nè? Gel gel isim kông alif lam tơmâo ngŏ ñu jing iu isim nakirah ya. Bab atf. Okey, babul atf. Wa huruful atf 10, 10. Al waw, ti sa waw. Ti dua al fa, ti klâo summa, ti pă au, ti lơmơ am, ti năm imma, ti tơjuh bal, ti tơpăn la, ti sơmlăn lakin, ti 10 hatta fi ba'dil mawadi'. Waw bi makna isim iâu lĕ, ti iâu lĕ tawabi' anăn ñu mda pă bab. Nah, ti pă bab kĭ bloh yơh. Bab na'at bloh yơh. Bab ti dua anei bab kĭ, bab ataf. Bab ataf. Waw. Ti sa ñu waw, ñu bi makna kĭ waw anăn. Waw anei iâu lĕ makna ñu mutlaqul jama'. Mutlaqul jama', waw. Hơbĭ lĕ, ti lĕ jaa Zaidun wa Amrun. Hai mơi tlâo, hai mơi dai. Mă gao. Mutlaqul jama'. Hŏng gao. Ti dua, fa. Jaa Zaidun. Jaa Zaidun fa Amrun. Anei fa anei bi makna kĭ. Waw kơ anei bi makna mutlaqul jama'. Hŏ hai lĕ tlâo dai ôh. Ƀuh ti lĕ jaa Zaidun wa Amrun, dua gang anei mă gao anei. Thâo hai mơi tlâo, mă hai dai ôh, sămkhăn anei mă gao. Waw anei mutlaqul jama', hŏ kăn tartib ôh nah. Fa anei tartib wa ta'qib, pơdŏp. Čăm lĕ pơdŏp, okey, jaa Zaidun fa Amrun. Zaid mai bloh. Pơdŏp ƀơ̆ng anăn, okey. Pơdŏp anei hŏ lvi ôh nah. Mai tal, hŏ sơpĭ gao ya lĕ mai, hŏ sơƀŏk ôh. Jaa Zaidun fa Amrun makna ñu pơdŏp, ta'qib, pơdŏp ƀơ̆ng yơh. Okey. Summa. Jaa Zaidun summa Amrun. Summa anei tarkib yơh muhlah, mda bi sĭt jaa Zaidun summa ha sơƀŏk kơ anăn Amrun. Okey. Au. Au. Au anei makna kĭ, makna lit takhyir. Khan lvi tal takhyir. Takhyir. Takhyir blei guah. Tazawwaj Fatimah au ukhtaha. Makna ñu guah sa mơ̆n anăn. Hơlơ̆ khah wĕ hŏng Fatimah ataupun hơten ñu. Hŏ mơ̆ dua mă khah gao jing ôh. Au takhyir. Am. Okey, am. Am anei, am. Am anei lit ta'yin. Lĕ ƀai truh tuh kơ tơl nao ta'yin. Ya kơ tơl lĕ ajaa Zaidun am Amrun. Anei, ta'yin. Bi anei lĕ nao khĭn sô na'am au la ôh. Lĕ ajaa Zaidun am Amrun. Na'am jing ôh. La jing ôh. Lĕ khĭn hơgang. Ayyu jaa. Lĕ khĭn ta'yin hai. Ajaa Zaidun am Amrun. Jaa Amrun, jing. Lĕ na'am jing ôh, lĕ la jing ôh. Kyua gang sô anei khĭn ta'yin. Nah, khĭn ta'yin. Khĭn thâo hai lĕ mai biă. Okey. Bal. Bal. Jaa Zaidun bal Amrun. Anei. Jaa anei iâu lĕ ñu, bal iâu lĕ itrab ñu pơtăl hơgĕ tlâo mơ̆ng ñu. Lĕ jaa Zaidun bal Amrun. Makna ñu, ča bal ñu pơtăl hukum tlâo mơ̆ng anei wơ̆. Jaa Zaidun bal Amrun. Ôi, Zaid mai. Ôi, kăn ôh. Umar mih. Mâo wĕ mâo pơtăl kơ nao wĕ. Anei lĕ itrab. Mă tĭn ôh, ƀai truh tuh. La. La anei nafi yơh. Jaa Zaidun la Amrun, okey. Jaa Zaidun. Jaa Zaidun la Amrun, okey. Khĭn ya lĕ tŏng pih lĕ atâo mă tuh anei makna ñu yâo gao. Ya lĕ anei rofo, rofo gai. Nasab, nasab gai. Khĭn lĕ đơn anei. Lakin Zaidun ghaniyun, lakinnahu bakhilun. Okey. Hatta. Mata an-nas hatta al-anbiya. Okey. Fi ba'dil mawadi'. Kyua lĕ hatta anei mda kơdăng-kơdăng ñu jing kĭ, ñu jing huruf ataf, kơdăng-kơdăng ñu jing huruf jar. Hatta matla'il fajr. Huruf jar kăn huruf ataf ôh nah. Okey. Wa hukum ñu fa in utifat ala marfu' rufi'at. Okey. Anei, jaa Zaidun wa Amrun. Fa in utifa ala marfu'. Marfu' yua kâo. Neh, ƀuh dơ̆ng neh. Wa au ala mansub nusibat. Yeh lĕ ra'aitu Zaidan wa Amran. Au makhfud khufidat, marartu bi Zaidin wa Amrin. Au ala majzum juzimat. Sĭt kơ misal ya, qama Zaidun wa Amrun. Oke, marfu', marfu' yua kâo. Ra'aitu Zaidan wa Amran, marfu', marfu', nasab, nasab yua kâo. Marartu bi Zaidin wa Amrin, majrur, majrur yua kâo. Zaidun lam yaqum wa lam yaq'ud, majzum, majzum yua kâo. Khĭn lĕ atah yua anăn. Oke, bab taukid. Ti tôm bab taukid, bab taukid. Taukid bi truh tu taukid ñu mta dua gai. Mta taukid ma'nawi, taukid lafzi gai. Čơ̆ng lơbĭ ni, mia gĭng taukid kơ, taukid ma'nawi mơ̆n. Taukid lafzi ni mia dua ƀăng. Alhaqumal haqqah, dua ƀăng. Jaa Zaidun, Zaidun. La, la, ƀuh dua ƀăng gai. Na'am, na'am, dua ƀăng gai. Anăn yua taukid lafzi anăn. Tapi tam hŭm mia ôh, tơm mia gĭng taukid ma'nawi. At-taukid hukum ñu tabi' lil muakkad fi raf'ihi, rufu', rufu' yua kâo. Yua kơ tơlơi jaa Zaidun nafsuhu. Rufu' gai, nafsuhu, Zaid rufu' ñu rufu' gai. Wa nasbahu, ra'aitu Zaidan nafsahu. Ƀuh gai. Kemudian lĕ na, bih mla, bih mla yua kâo. Marartu bi Zaidin nafsihi. Oke. Wa ta'rifuhu. Khĭn lĕ, taukid dih yua lĕ ñu yua ma'rifah nakirah jing ôh. Jaa Zaidun nafsuhu. Čeh ek lĕ jaa rajulun nafsuhu jing ôh. Khĭn kha lĕ muakkad anăn ñu yua ma'rifah. Oke. Wa yakun taukid ma'nawi ñu mta alfaz ma'lumah, ti sa ñu nafsu, nafsu. Ti dua al-ainu, hơkĭ ma'na taukid anăn. Ha, taukid anăn isbat haqiqah. Isbat haqiqah, ƀuh raf'ul ifham, ma'na raf'u al-ifham. Utahar tơlơi jaa Zaidun. Jaa Zaidun. Thâo kơ Zaid ñu mai gŭp eng ôh thâo. Ñu pơđa gang, ñu bơnjia gang gai mai ôh thâo. Thâo nư than ñu mai ôh thâo, nư čô ñu mai ôh thâo. Ƀuh. Ihtimal kơ majaz gai. Săk gai. Hai ƀiă lăng tơlơi jaa Zaidun nafsuhu. Bih yơh. Ñu mai gŭp eng. Oke. Oke. Anăn ti taukid anăn. Wa hiya nafsu wal ainu, jaa Zaidun ainuhu. Wa kullu. Sĭt taukid anăn. Hafiztul Qur'an kullahu wa ajma'. Jaa at-talib ajma' wa tawabi' ajma'. Tawabi' ajma' ni iâu lĕ akta' wa abta' wa absa'. Tĭn bih gai. Oke. Ma'na ñu lĕ, khĭn khan lĕ kơ, akta', abta', absa' ni ñu taukid ajma' wơ̆. Ñu săm găp taukid ajma'. Utahar lĕ tơlơi jaa at-tullab ajma'un yơh ni. Ajma'un yơh ni. Tapi ti thêm taukid ha ƀăng gai. Atta'un. Oke kơ, abta'un. Asa kơ absa'un. Ma'na ñu jaa tullab ajma'un. Taukid yơh ni. Tapi jaa kơ lĕ jaa at-tullab ajma'un akta'un. Čăm lĕ ñu mai bih jơngeh. Anăn sơnăng păng. Tơ ni ni bih yơh ni. Tơ ni jơngeh. Sơnăng păng ni taukid yơh ha ƀăng gai. Tơ kŏn tơ ni ni untuk klâo tơ ni ni untuk taukid jaa ajma'un ni. Čăm lĕ bih jơngeh. Ñu nao jơngeh. Oke. Taqulu qama Zaidun nafsuhu, ƀuh gai. Ra'aitul qauma kullahum, marartu bil qaumi ajma'in. Oke, bih taukid. Bab badal. Bab badal. Iza ubdila ismun min ismin au fi'lun min fi'lin tabi'a fi jami' i'rabihi. Badal lĕ ñu tui tŏng bih mơ̆ng yơh. Tui tŏng bih. Utahar badal. Tơlơi, yua lĕ rufu', rufu' yua kâo. Nasab, nasab yua kâo. Majrur, majrur yua kâo. Yua, utahar tơlơi jaa Zaidun ni, ni Zaidun ni. Akhuka ni. Akhuka ni badal ni. Ni rufu', ni rufu' gai. Tơlơi. Ra'aitu Zaidan akhaka. Ni nasab, ini badal nasab gai. Ni yua badal, ni mubdal minhu. Makna lĕ jabatan ñu tui mubtada manhul, rufu' kơ ñu rufu' kai, nasab ñu nasab. Yua lĕ tui lĕ marartu bi Zaidin. Bi Zaidin, marartu bi Zaidin akhika. Anai. Ƀuh kơ, anai sĭt lĕ badal yơh anai. Mubdal marfu', badal marfu'. Mubdal mansub, badal mansub. Mubdal majrur, badal majrur. Ôkê. Wa huwa ala arba aqsam. Badal lĕ mta tôm, ta pă jenis. Ôkê. Badal syai' min syai', anăn kông yua lĕ badal kull min kull. Yua kơ jaa Zaidun nafsuhu, anăn yua kơ jaa Zaidun akhuka. Anăn yua badal syai' min syai', kông či yua lĕ badal kull min kull. Jaa anai. Jaa Zaidun akhuka. Badal kull min kull, badal syai' min syai', maknanya ataupun badal musawi, dua. Yua kơ jaa Zaidun akhuka, ataupun jaa akhuka Zaidun, yua kơ. Yua badal kull min kull, ataupun syai' min syai', ataupun badal musawi, dua-dua anai yua kơ. Tơlĕ jaa Zaidun akhuka, kơ hŏ, makna yua kơ. Jaa akhuka Zaidun kơ hŏ. Ôkê. Anăn badal syai' min syai', ti dua, badal syai' min syai', wa badal ba'd minal kull. Snăn kơ ñu čĕ misal kơ lar yơh. Wa badal istimal, wa badal ghalat. Makna yua badal pă, ti sa badal syai' min syai', badal kull, ba'd minal kull, ti klâo badalul istimal, ti pă badalul ghalat. Nahwu qama Zaidun akhuka, badal syai' min syai' anăn. Badalul ba'd minal kull, akaltu ar-raghifa sulusahu. Kâo ƀơ̆ng nŏng păng, ha sa phĕ klâo nŏng păng. Ƀuh mtơh kơ, ba'd min kull. Wa nafa'ani Zaidun ilmuhu, badal istimal yơh anăn. Istimal. Ba'd anăn mnơ̆ng kơ yua lĕ nŏng ha sa phĕ klâo ñu mnơ̆ng mơ̆ng nŏng păng. Ƀuh yua ba'd minal kull. Ti klâo badalul ghalat. Badalul ghalat anai mjai blŏng mlŭ čbui. Ƀuh lĕ ra'aitul faras. Ôkê, ra'aitu Zaidan al-farasa. Yua badal ghalat anai mlŭ, ghalat anai mlŭ, mlŭ čbui. Ra'aitu Zaidan al-farasa. Aradta an taqula ra'aitul farasa fa ghalitta fa abdalta Zaidan minhu. Tơ anăn khĭn ƀuh lĕ, kơ khĭn lĕ kơ ƀuh faras mơ̆n. Tơbiă mjai člŭk mlŭ čbui. Ra'aitu Zaidan al-faras, ôh, khĭn ôh. Seh mơ̆n. Ƀuh tơ mjai mlŭ ƀui anai čuh, khĭn čuh tơpăn. Anăn yua badal ghalat yơh anăn. Hai mai Zaid, ôh, khĭn ôh, yah kăt mơ̆n. Sĭt badal ghalat yơh anăn. Ôkê. Ôkê, 52 yơh anai. Jing pih. Pih kơ marfu'at al-asma. Ñu tŏ mansubat asma. Ta 15. Pă truh tuh. Kơ ƀơ. Pă truh tuh čăp, insya Allah. Ha, čăp ƀă. Tơh mông kơ, ti sơmiăng kâo, insya Allah. Ôkê, pă truh tuh anăn. Čang či pă tăp ti dua, sebab ti khan anai sebab ti mai tai đei. Mai tai sĭt. Ôkê, bab mansubat. Jing ti marfu' isim ta klâo brih, raf'un, 40 yơh. Marfu'at. Anai, mansubat nasbun ti dua anai. Anai yơh lĕ mansubat asma anai. Ôkê. Al-mansubat 15, 15. Marfu'at anăn kjuh, mansubat anăn 15. Ti sa al-maf'ul bihi. Ti dua al-masdar. Al-masdar yơh maf'ul mutlaq anăn. Al-masdar bihi maf'ul mutlaq. Ti klâo zarfu zaman. Ti pă zarfu makan. Zarfu zaman, zarfu makan yơh lĕ maf'ul fihi. Anăn, dua-dua anai istilah yơh maf'ul fihi. Ti lima hal. Ti năm wat tamyiz, ti kjuh wal mustasna, ti tơpăn isim la, ti semlan al-munada, ti 10 al-maf'ul min ajlihi. Kông či yua lĕ maf'ul li ajlih kơ hŏ. Wal maf'ul ma'ah ti 11, wa khabar kana wa akhawatiha 12, wasmu inna wa akhawatiha 13. Wat tabi' lil mansub 14, wa huwa arba'ah asya, an-na'tu wal atfu wat taukid wal badal. Ibnu Ajurrum kơ lĕ al-mansubat 15, kơ lĕ 15. Pluh čĕ sđeng mơ̆n kơ khan ta 14 mơ̆n. Čĕ sđeng mơ̆n kơ khan 14 mơ̆n. Oleh anăn mnơ̆ng ulama lĕ dŏ ti 15 anăn yơh khabar ma, ti 15 khabar Khabad ma al-hijaziyah. Anai pluh mơi anai khabad ma al-hijaziyah, yua kơ Allah laĭ ma hadza basyaran. Anai. Khabad ma yơh anai. Ti pluh mơi anai. Ibnu Ajurrum kơ laĭ pluh mơi, tapi ƀing kơ sebut mai, hâo 14 mơ̆n. Pluh anŭn Al-Maqudi kơ syarah tam Ajurrumiyah kơ laĭ ti pluh mơi anŭn yơh khabad ma al-hijaziyah anai. Ƀuh kơ anai, ƀuh mơ̆t mansub anai. Hadza anai isim ma, basyaran anai khabad ma. Ôkê. Wat tabi' lil matbu' wa huwa arba'ah, an-na'tu wal 'atfu wat taukid wal badal. Loh yơh. Jing bab ti sa maf'ul bihi. Maf'ul bihi. Al-ismul mansub alladzi yaqa' bihil fi'l. Nahwu darabtu Zaidan wa rakibtu al-faras. Iâu laĭ maf'ul bihi anŭn, al-ism alladzi yaqa' bihil fi'l. Daraba, darabtu Zaidan. Anai. Isim anai. Zaidan anai isim yơh anai. Alladzi yaqa' bihil fi'l, ča dor anai, ča tong anai, ñu yap anŭn tơngŏ hai, tơngŏ Zaid. Anŭn anai maf'ul bihi anŭn. Darabtu Zaidan. Fatahtu al-bab. Bab, ča pơh anŭn ñu yap anŭn tơngŏ bab. Akaltu al-khubza. Ča anŭn yơh fi'il kông yap anŭn, anŭn iâu maf'ul bihi anŭn. Wa huwa qisman, maf'ul bihi anŭn dua gai, zahir wa mudmar. Zahir, čơƀah yơh, yua kơ darabtu Zaidan anŭn. Mudmar, ma laisa bi zahir. Fa zahir ma taqaddam zikruhu, yua kơ anai laĭ darabtu Zaidan anŭn. Wal mudmar qisman, muttasil wa munfasil. Muttasil isna asyar, dhamir 12 anai yơh, darabani. Ôkê, darabani. Darabani. Maf'ul bihi anŭn, darabani, daraba fi'il madi, nun lil wiqayah, ya anŭn. Ya anŭn dhamir muttasil fi mahalli raf' maf'ul bihi, darabani. Darabana, yua kơ mơ̆n na anŭn. Darabaka, maf'ul bihi. Darabaki, ki maf'ul bihi. Darabakuma, maf'ul bihi. Darabakum, kum anŭn maf'ul bihi, darabakunna, kunna maf'ul bihi, yua kơ tŏng abih, darabahu, wa darabaha, wa darabahuma, wa darabahum, wa darabahunna. Tŏng abih dhamir anŭn i'rab gĕ, maf'ul gĕ, maf'ul bihi. Anai kaidah kơ anai, kaidah khân khăng i'rab. Brơi kơ dhamir muttasil pơña găm ti fi'il, maf'ul bihi yơh. Ƀuh sô lĕ darabtuka. Sô lĕ kah anai i'rab jing gĕ, thâo ôh, mă anai kăn kaidah ñu. Brơi kơ dhamir pơña găm fi'il čang snơ̆ng ôh, hŭ kaidah skĕč. Maf'ul bihi yơh, hŭ kơ gai mơ̆n anŭn ôh. Yua anŭn gai brơi kơ dhamir pơña găm hăng isim, dhamir muttasil. Thâo lĕ mudhafun ilaih yơh. Kitabuka. Čang snơ̆ng ôh, anai kaidah kơ i'rab anŭn. Ha sa anai yua kơ anai yơh. Ôkê. Wal munfasil isna asyar gai. Tŏ ƀĭ maf'ul bihi iyaya, ôkê. Iyaya maf'ul bihi anŭn. Ƀuh iyyaka na'budu anŭn, iyyaka anŭn. Maf'ul bihi na'budu anŭn fi'il. Ôkê, iyaya, iyana, iyyaka, iyyaki, iyyakuma, iyyakum, iyyakunna, iyyahu, iyyaha, iyyahuma, iyyahum, iyyahunna. Tŏng abih anŭn, dhamir munfasil, maf'ul bihi anŭn, čang snơ̆ng ôh. Ôkê. Ha? Ti dua, babun masdar. Babun masdar hơkĭ maf'ul mutlaq yơh anŭn. Al-masdar, maf'ul mutlaq anŭn, iâu lĕ masdar kơ hâo, kơ yua lĕ fi'lu maf'ul mutlaq anŭn ñu mai mơ̆ng masdar anŭn yơh. Oleh anŭn yơh, Ibnu Ajurrum kơ iâu lĕ al-masdar. Makna ñu, maksud ñu lĕ al-maf'ul al-mutlaq. Huwal ism al-mansub. Iâu maf'ul mutlaq anŭn ñu anai isim. Kăn fi'il ôh, kăn huruf ôh, al-mansub, hŏ kăn marfu' ôh, hŏ kăn majrur ôh. Pluh alladzi yaji' salisan fi tasrif al-fi'il. Ñu lĕ ti klâo ti ƀing kông tơ tasrif. Daraba, yadribu, darban. Jing anŭn anai iâu maf'ul mutlaq anŭn. Fataha, yaftahu, fathan. Ôkê. Nahwu daraba, yadribu, darban, ôkê. Wa huwa qisman. Maf'ul mutlaq anai dua, lafzi wa ma'nawi. Fa in wafaqa lafzuhu, ñu anai lafzu masdar anŭn, lafza fi'lihi, yua lĕ lafaz masdar anŭn yua kơ lafaz fi'il, fa huwa lafzi. Yua kơ qataltuhu qatlan. Ƀuh kơ qatlan anŭn lafaz masdar, ñu yua kơ lafaz fi'il gai, qatala gai. Iâu kơ, iâu lafzi yơh anŭn. Wa in wafaqa, hơkĭ wafaqa, wa in wafaqa masdar anŭn, ma'na fi'lihi duna lafzihi, ñu anai duna lafzil fi'il, fa huwa ma'nawi. Yua kơ jalastu qu'udan. Yua qu'udan hăng jalasa makna yua gao. Tapi lafaz čŏng gao, oleh anŭn anai iâu taukid.